Samachila Sodavati and the Katika Jaga Sadakala Yera and Katari Adam Tana Matagan Shadaka Sadi with the Theta Adam Matagan Shadavati and Legatam. The Katana but a very good Shabas of the Vatigata Sadaka Savataka Sagana Matagala Jerega Tiri and Negata Matagan Shadavakan Shadavata Jiviti and Negata Mataga Vatigata Patari Shabova Leganega Sadaka Savataka Sagadi but Tiri and Negata. The Gavataka Pataka Shadavati and Negata Sadi with the Diviti and the Tiri and Negata Pataka Shadavati and Negata Matagala Leganegam. Aregana de Galaga Nadia Diviti and Negati Patagan Shatavari and the Sadavasha Sapata Sardi, but the Gadigan Pataga the Vatigana. The Gavataka Vaniga Pataka Shadavari, the Sadavati, the Vatigana, the Diviti and Negam Pataka Shadavari and Negata Pataga, the Vatigata Pataka Shadavari. Other than the Vatigata Pataka Shadavari, Gatam Sadavasha Sapata Sakata Pataka, the Vatigata Pataka. The bill Canada, whatever they can Patagon Shadavari and Gadam Pataga, the Vatigata Patagon Shadavari, Pataga, the Vatigata, the Vatigata, Adam Tanada, whatever they got Shabas of the Vatigata, the Vatigata, the Vatigata, the Vatigata, Pataga, the Vatigata, Pataga, Giragadam. Matan Tanada, whatever they got Shabas of the Vatigata, Patagon Shadavari, the Taragal Karagara. Hallelujah, Sotam. They then hit the Paradam Stotra, Ranganisha, Tavel Sama Padua, Stotram. Yehovah and Lavana low, one a day and the Kumala, Yehovah and Lavana low, one a day and the Kumala, Yehovah and Lavana low, one a day and the Kumala, Yehovah and Lavana low, one a day and the Kumala, Yehovah and Lavana low, one a day and the Kumala, Yehovah and Lavana low. Angada day and a Kumalada, Hove and another one low, Wangada day and a Kumalada, Hove and another one low, Wangada day and a Kumalada, Yahove and another one low, Wangada day and a Kumalada, Hove and another one low, Wangada day and a Kumalada, Hove and another one low. Angada day and a Kumalada, Hove and another one low, Wangada day and a Kumalada, Hove and another one low, Wangada day and a Kumalada. Sotram. ദൈവത്തിന് ഹിതപ്രകാരം പ്രാർത്ഥിപ്പാൻ യേശുകഥാവിൽ ശരണപ്പെടുക. സ്തോത്രം. അത്ഭുത പിതാവേ, അങ്ങേക്ക് സ്തോത്രം. അത്ഭുതങ്ങൾ ഞങ്ങൾക്ക് നടത്തി തരുന്ന ദൈവമേ, അങ്ങേക്ക് സ്തോത്രം. ഓരോ നിമിഷവും അത്ഭുത വഴികളിലൂടെ ഞങ്ങളെ നടത്തുന്ന ദൈവമേ, അങ്ങേക്ക് സ്തോത്രം. അത്ഭുതങ്ങളുടെ കലവറകൾ ഞങ്ങളുടെ മേൽ തോന്നുന്ന ദൈവമേ, അങ്ങേക്ക് സ്തോത്രം. പല ദേശത്തും പല ഭവനങ്ങളിൽ വരുന്ന ഒരു മനുഷ്യരുടെ കഥാവേദികൾ ഞങ്ങളുടെ പാതപീഠത്തിലേക്ക് അടുത്ത് വരുന്ന കഥാവേദികളെ എല്ലാവരെയും ഒരുമിച്ച് ദൈവം അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകണമേ. ഞങ്ങളുടെ സ്ഥിതിക്ക് അവസ്ഥകൾക്ക് ഒരു മാറ്റം വരുവാൻ തക്കോണ കഥാവ് എങ്ങടാടും ഒരു ദൈവത്തിന്റെ പ്രവൃത്തി ദിവസങ്ങളിൽ കഥാവ ദൈവമയോട് വെളിപ്പെടുത്തുമാറാക്കണമേ. കുശവന്റെ കയ്യിൽ കളിമണ്ണ് പോലെയെങ്കിലും സ്വതത്തോടെ ഞങ്ങളുടെ കരങ്ങളിൽ കേൾപ്പിക്കുന്ന കഥാവെങ്കിലും ഹിതപ്രകാരോടെങ്കിലും പണിയണമേ. അങ്ങേക്ക് പ്രയോജനമുള്ളവരാ കടികളെ പണിയണമേ. അങ്ങയുടെ മാനപാത്രങ്ങളാ കടികളെ പണിയണമേ. അങ്ങേക്ക് വഴി ഓടുന്നവരും അധ്വാനിക്കുന്നവരും ആ കടികളെ പണിയണമേ. ശക്തിയോടെ അങ്ങനെ വേല ചെയ്യുന്നവരെ കടികളെ പണിയണമേ. ശക്തിയോടെ ദൈവത്തിന് ഹിതമെല്ലാം ചെയ്യുന്നവരെ കടികളെ കഥാവയോടൊന്ന് പണിയുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. നടക്കുന്ന സകല യേശുക്കളെ ഓർത്ത് പ്രാർത്ഥിക്കുന്ന കഥാവിൽ സകല യേശുക്കളെയും ദൈവമായ കഥാവിൽ അനുഗ്രഹിക്കുന്ന സകലവും ദൈവത്തിന് ഹിതപ്രകാരമായിരിക്കും സഹായിക്കണമേ. സകലവും ദൈവത്തെ പ്രസാദിപ്പിക്കുന്നതായിരിക്കും സഹായിക്കണമേ. ദൈവമായ കഥാവെ എങ്ങനെ പ്രസാദിപ്പിക്കുന്ന ഒരു ജീവിത ശൈലി കഥാവയും ഞങ്ങൾക്ക് നൽകുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. ഇന്നത്തെ പ്രാർത്ഥനയ്ക്കായി സ്തോത്രം. പ്രാർത്ഥിക്കേണ്ടുമെന്ന് പ്രാർത്ഥിപ്പാൻ കഥാവെ ഞങ്ങളെ സഹായിക്കണം. ഞങ്ങളുടെ സന്നിധിയിലാകേണ്ടുമെന്ന് ആവാൻ കഥാവെ ഞങ്ങളെ സഹായിക്കണമേ. ഉപേക്ഷിക്കേണ്ടത് പൂർണ്ണമായിട്ട് ഉപേക്ഷിപ്പാൻ കഥാവെ കൃപകരണമേ. മുറുകെ പറ്റേണ്ടത് പൂർണ്ണമായിട്ട് മുറുകെ പറ്റാനുള്ള കൃപ കഥാവെ ഞങ്ങൾക്ക് നൽകുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. ആടമൊരു വിശുദ്ധ ജീവിതം നയിപ്പാൻ ഞങ്ങളെ സഹായിക്കണമേ. ആടമൊരു ശുദ്ധീകരണം പറയപ്പാൻ ഞങ്ങളെ സഹായിക്കണമേ. ഞങ്ങളുടെ വിശ്വാസ സാക്ഷികളാക്കി ഞങ്ങളെ തീർക്കണമേ. അങ്ങയുടെ മഹിമ കണ്ട സാക്ഷികളാക്കി ഞങ്ങളെ കഥാവെ എവിടുന്ന് തീർക്കുമാറാക്കണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്ന കഥാവെ സ്തോത്രം. ഇന്നത്തെ ആരാധനയ്ക്കായി സ്തോത്രം. സത്യത്തിലും ആത്മാവിലും അങ്ങേ ആരാധിപ്പാൻ കഥാവെ ഞങ്ങളെ സഹായിക്കുമാറാകണമേ. ആഴമേറിയ വാക്കുകൾ അങ്ങേ ആരാധിപ്പാൻ കഥാവെ ഞങ്ങളെ സഹായിക്കുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്ന ഒരു പുതിയ അനുഗ്രഹം തരണമേ. ഒരു പുതിയ കൃപ തരണമേ. ഒരു പുതിയ വിടുതൽ തരണമേ. ഒരു പുതിയ അഭിഷേകം തരണമേ. ഒരു പുതിയ എണ്ണ ദീപിക്കണമേ. ഒരു പുതിയ സ്വാതന്ത്ര്യം തരണമേ. ഒരു പുതിയ പ്രാർത്ഥന തരണമേ. ഒരു പുതിയ ആരാധന തരണമേ. ഒരു പുതിയ ശുശ്രൂഷ തരണമേ. കഥാവി ഒരു പുതിയ എണ്ണ ദീപിക്കണമേ. ദൈവത്തിന് ഹിതപ്രകാരം ഒരു പുതിയ മാനസാന്തരം തരണമേ. മാനസാന്തരത്തിന് യോഗ്യമായ ഒരു പുതിയ ഫലം കൈപ്പാൻ കഥാവി ഞങ്ങളെ സഹായിക്കുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. ഒരു പുതിയ സന്തോഷം തരണമേ. ഒരു പുതിയ സമാധാനം തരണമേ. ഒരു പുതിയ സ്വസ്ഥത തരണമേ. യേശു കർത്താവിനോടുള്ള പുതിയൊരു സ്നേഹം തരണമേ. യേശു കർത്താവിനോടുള്ള പുതിയൊരു അനുസരണം തരണമേ. യേശു കർത്താവിനോടുള്ള പുതിയൊരു ഭക്തി തരണമേ. യേശു കർത്താവിനുള്ള ഭയവും ഭക്തിയും ഞങ്ങളിൽ വർദ്ധിപ്പിച്ച് തരണമേ. ഞങ്ങളുടെ പ്രവാസകാലം ഭയത്തോടെ കഴിപ്പാൻ കർത്താവെ ഞങ്ങളെ സഹായിക്കുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. യേശു കർത്താവിനോട് ചേർന്ന് പുതിയൊരു നടപ്പ് ഞങ്ങൾക്ക് നൽകണമേ. യേശു കർത്താവിനോട് ചേർന്ന് പുതിയൊരു ജീവിതം ഞങ്ങൾക്ക് നൽകണമേ. നിർമ്മലമായ ഹൃദയം ഞങ്ങൾ സൃഷ്ടിച്ച സ്ഥിരമായ ആത്മാവിനെ ഞങ്ങൾ പുതുക്കുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. ഇന്നത്തെ വചന ശുശ്രൂഷയ്ക്കായി സ്തോത്രം. ഒരു മനുഷ്യ ശബ്ദമല്ല കഥാവേ,
അങ്ങയുടെ ശബ്ദം തന്നെ ഞങ്ങളെ കേൾപ്പിക്കണമേ. ഞങ്ങൾ അനുഗ്രഹങ്ങളും വിടുതലും പ്രാപിക്കുന്ന അങ്ങയുടെ ശബ്ദം കഥാവേ ഞങ്ങളെ കേൾപ്പിക്കണമേ. ഞങ്ങളെക്കുറിച്ചുള്ള ദൈവത്തിൻ്റെ ഉദ്ദേശങ്ങളും പദ്ധതികളും ഞങ്ങളിൽ വെളിപ്പെടുത്തുന്ന അങ്ങയുടെ ശബ്ദം കഥാവേ ഞങ്ങളെ കേൾപ്പിക്കുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. വചനം കേൾക്കുന്നവരായിട്ടല്ല കഥാവി വചനം അനുസരിക്കുന്നവരായും വചനത്തിലെ അനുഗ്രഹങ്ങളും വിടുതലുകളും പ്രാപിച്ച് അനുഭവിക്കുന്നവരായും വെടികളെ കഥാവിയങ്ങൾ തീർക്കണമേ. കേൾക്കുന്ന വചനങ്ങൾ നല്ല മണ്ണിൽ വീണ് വിത്ത് പോലെ നൂറുമേനി വിളയുവാൻ കഥാവിയോട് സഹായിക്കുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. അകത്തെ മനുഷ്യൻ ബലപ്പെട്ടവരാക്കി ഞങ്ങളെ തീർക്കണമേ. ആത്മാവിൻ്റെ പുഷ്ടി പ്രാപിച്ചവരാക്കി ഞങ്ങളെ തീർക്കണമേ. ക്രിസ്തുവിൽ വസിക്കുന്നവരും ക്രിസ്തുവിൽ ജീവിക്കുന്നവരും ക്രിസ്തുവിൻ്റെ ഭാവമുള്ളവരും ക്രിസ്തുവിനെ ധരിച്ചവരുമാക്കി ഞങ്ങളെ കഥാവിയോട് തീർക്കുമാറാകണമേ. ദൈവത്തിൻ്റെ സ്നേഹത്തിലേക്ക് ക്രിസ്തുവിൻ്റെ സാക്ഷ്യത്തിലേക്ക് ഞങ്ങളുടെ ഹൃദയങ്ങളെ കഥാവിയോട് തിരിക്കുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. കർത്താവിൻ്റെ സ്നേഹത്തെക്കുറിച്ചുള്ള വീതിയും നീളവും ആഴവും ഉയരവും തിരിച്ചറിയാനുള്ള പരിജ്ഞാനം പ്രാപിച്ചവരാക്കി ഞങ്ങളെ കഥാവിയോട് തീർക്കണമേ. പൗലോസിനെ പോലെ നല്ല പോലെ പൊരുതി ഓട്ടം തികച്ച വിശ്വാസം കാത്തുവന്ന് പറവാൻ തക്കണം. നല്ല പോലെ പൊരുതാൻ കൃപ തരണമേ. ഓട്ടം തികയ്ക്കുവാൻ കൃപ തരണമേ. വിശ്വാസം കാക്കുവാൻ കൃപ തരണമേ. ഏൽപ്പിച്ച വേല പൂർത്തിയാക്കുവാൻ കഥാവി എവിടുന്ന് കൃപ തരുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. മകനെ മകളെ എന്നുള്ള വിളിക്കടെങ്കിലെ യോഗ്യരാകണമേ. വഴിയിലെ നടക്ക എന്ന് പറഞ്ഞ് അങ്ങടികളെ കൈപിടിച്ച് അങ്ങയുടെ പാതയിലൂടെ ഇടന്ന് വഴി നടത്തുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. യേശു കഥാവ് ഞങ്ങടികളെ വലങ്കയ്ക്ക് പിടിച്ച് നടത്തണമേ. അങ്ങയുടെ ആലോചനകളാൽ ഞങ്ങളെ നടത്തണമേ. പിന്നത്തേൽ മഹത്വത്തിലേക്ക് ഞങ്ങളെ കൈക്കൊള്ളുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. നീതിയായ ഒരു നടപ്പ് ഞങ്ങൾക്ക് നൽകണമേ. നിർമ്മലമായൊരു നടപ്പ് ഞങ്ങൾക്ക് നൽകണമേ. ദ്രവ്യാഗ്രഹമില്ലാത്തൊരു നടപ്പ് ഞങ്ങൾക്ക് നൽകണമേ. അങ്ങയുടെ ചട്ടങ്ങളെ പഠിക്കേണ്ടത് ഞങ്ങളുടെ നടപ്പൊന്ന് സ്ഥിരമാക്കുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. യേശു കഥാവെ അങ്ങടികളെ വലങ്കയ്ക്ക് പിടിച്ചു നടത്തണമേ. അങ്ങയുടെ ആലോചനകളാൽ ഞങ്ങളെ നടത്തണമേ. പിന്നത്തേൽ മഹത്വത്തിലേക്ക് ഞങ്ങളെ കൈക്കൊള്ളുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. കർത്താവേ സ്തോത്രം. കർത്താവേ പിന്നത്തേതിൽ മഹത്വത്തിലേക്ക് ഞങ്ങളെ കൈക്കൊള്ളുമാറാകണമേ. കർത്താവേ പിന്നത്തേതിൽ മഹത്വത്തിലേക്ക് ഞങ്ങളെ കൈക്കൊള്ളുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്ന കർത്താവേ സ്തോത്രം സ്തോത്രം. യേശുവപ്പ അങ്ങേ കാണുമ്പോൾ ഞങ്ങളുടെ കണ്ണുകളെ തുറക്കണമേ. അങ്ങയുടെ ശബ്ദം കേൾപ്പാൻ ഞങ്ങളുടെ കാതുകളെ തുറക്കണം. അങ്ങേ പാടി സ്തുതിപ്പാൻ ഞങ്ങളുടെ നാവിൻ്റെ കെട്ടുകളെ അവിടെ അഴിക്കണമേ. അങ്ങേക്ക് വേണ്ടി ഓടേണ്ടത് മാൻപയുടെ കാൽക്ക് തുല്യമാക്കി ഞങ്ങളുടെ കാലുകളെ കഥാവെ അവിടെ തീർക്കുമാറാക്കണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. യേശു കഥാവെ അങ്ങേ മാത്രം കണ്ടുകൊണ്ട് അങ്ങയിൽ മാത്രം ശ്രദ്ധ കേന്ദ്രീകരിച്ചുകൊണ്ട് അങ്ങയുടെ ശബ്ദം മാത്രം കേട്ടുകൊണ്ട് അങ്ങയുടെ കാൽച്ചുവടുകളെ മാത്രം പിന്തുടർന്നുകൊണ്ട് നിത്യരാജ്യത്തിലേക്ക് ഓടിയണയുവാൻ കഥാവയോട് ഞങ്ങളെ സഹായിക്കുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. ഹല്ലേലൂയ ഹല്ലേലൂയ ഹല്ലേലൂയ. സ്തോത്രം സ്തോത്രം സ്തോത്രം. കഥാവെ ഞങ്ങളെ ഏൽപ്പിച്ചിരിക്കുന്ന താലന്തുകൾ സത്യത്തോടും വിശ്വസ്തയോടും ഉത്തരവാദിത്വ ബോധത്തോടും ചെയ്യുവാനുള്ള കൃപ കഥാവെ ഞങ്ങളെ നിറയ്ക്കണമേ. നല്ലവനും വിശ്വസ്തരമായ ദാസരെ എന്നുള്ള വിളിക്കടങ്ങളെ യോഗ്യരാക്കണമേ. നിത്യരാജ്യത്തിന് അവകാശികളാക്കി ഞങ്ങളെ തീർക്കണമേ. ജീവന്റെ പുസ്തകത്തിൽ പേരെഴുതിയവരാക്കി ഞങ്ങളെ കഥാവെ അവിടുന്ന് തീർക്കുമാറാക്കണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. പൂർണ്ണ ഹൃദയത്തോടും പൂർണ്ണ മനസ്സോടും പൂർണ്ണ ശക്തിയോടും പൂർണ്ണ ആത്മാവോടും കൂടെ ദൈവത്തെ സ്നേഹിപ്പാണ് കൃപ കഥാവെ ഞങ്ങൾക്ക് നൽകണമേ. രക്ഷിക്കപ്പെടുന്നവരുടെയും നശിച്ചു പോകുന്നവരുടെയും ദൈവത്തിന് ക്രിസ്തുവിന്റെ സൗരഭ്യം ആസനങ്ങളാക്കി ഞങ്ങളെ കഥാവെ അവിടുന്ന് തീർക്കുമാറാക്കണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. മണവാളൻ തലപ്പാവണിയുന്ന പോലെയും മണവാട്ടി ആഭരണങ്ങളെ തന്നെ അലങ്കരിക്കുന്ന പോലെയും ദൈവമേട്ടികളെ രക്ഷാവസ്ത്രം ധരിപ്പിച്ച നീതി എന്ന അങ്കിയോട്ട് ജീവിക്കുമാറാക്കണമേ. ഉല്ലാസത്തിൻ്റെയും ജയത്തിൻ്റെയും ഘോഷം ഞങ്ങളുടെ കൂടാരങ്ങളിൽ നിറച്ച് വെളിപ്പെടുത്തുമാറാക്കണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. ആലയത്തിലെ പുഷ്ടി അനുഭവിച്ച് തൃപ്തി പ്രാപിക്കാൻ ഞങ്ങളെ സഹായിക്കണമേ. ആനത്ത് നദികളെ കുടിപ്പിക്കണമേ. രക്ഷകളെ സന്തോഷമൊടിപ്പിക്കണമേ. ഞങ്ങളുടെ വിലാപത്തെ നൃത്തമാക്കി തീർക്കണമേ. ഞങ്ങളുടെ കരച്ചൻ്റെ സന്ധികളെ ആനന്ദഘോഷത്തിൻ്റെ പകരുകളാക്കി കഥാവെ അവിടുന്ന് തീർക്കുമാറാക്കണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്ന കർത്താവേ സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം. ഈ പ്രാർത്ഥനയ്ക്കായി സ്തോത്രം. ഈ പ്രാർത്ഥന ഒരു അനുഗ്രഹമാക്കി തരണമേ. പ്രാർത്ഥന സംബന്ധിക്കുന്ന എല്ലാവരും അനുഗ്രഹങ്ങളും വിടുതലും പ്രാപിക്കാൻ കർത്താവെ അവിടുന്ന് സഹായിക്കുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്ന കർത്താവെ സ്തോത്രം. ഈ പ്രാർത്ഥന സംബന്ധിക്കുന്ന എല്ലാവർക്കും പുതുവഴികളും പുതിയ വരുമാന മാർഗങ്ങളും കർത്താവെ അവിടുന്ന് തുറന്നു വരുമാറാകണമേ. ഈ പ്രാർത്ഥന സംബന്ധിക്കുന്ന എല്ലാവർക്കും കർത്താവെ സമൃദ്ധിയുടെ നിറവ് കർത്താവെ അവിടുന്ന് വെളിപ്പെടുത്തുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്ന കർത്താവെ സ്തോത്രം സ്തോത്രം സ്തോത്രം. ഹല്ലേലൂയ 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 ഹല്ലേലൂയ. സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം. ഹല്ലേലൂയ സ്തോത്രം സ്തോത്രം സ്തോത്രം. ഈ പ്രാർത്ഥന സംബന്ധിക്കുന്ന എല്ലാ വ്യക്തികളെ ഓർത്ത് പ്രാർത്ഥിക്കുന്ന കർത്താവെ അവിടുന്ന് അനുഗ്രഹിക്കണം. കർത്താവെ യഥാർത്ഥമായിട്ടും അങ്ങയുടെ പാത പിൻപറ്റുന്നവരാക്കി അവരെ കർത്താവെ അവിടുന്ന് തീർക്കണമേ. കർത്താവെ നിത്യരാജ്യത്തിന് അവകാശികളാക്കി കർത്താവെ അവരെ അവിടുന്ന് തീർക്കുമാറാക്കണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. യേശു കർത്താവെ ഞങ്ങൾക്കും ഞങ്ങൾക്കുള്ള സകലത്തിനും ചുറ്റിരോടുന്ന് വേലി കെട്ടി സൂക്ഷിച്ചിരിക്കുന്നുണ്ട്. സ്തോത്രം. അങ്ങ് ഞങ്ങൾക്ക് നൽകി തന്നിട്ടുള്ള നന്മകൾക്ക് തക്കവണ്ണം നന്ദിയുള്ളവരായിരിക്കാൻ കർത്താവെ ഞങ്ങളെ സഹായിക്കണമേ. നന്ദിയുള്ള ഒരു ഹൃദയം ഞങ്ങൾക്ക് നൽകണമേ. കാണുന്ന കണ്ണും കേൾക്കുന്ന ചെവിയും തിരിച്ചറിയുന്ന ഒരു ഹൃദയവും ഞങ്ങൾക്ക് നൽകണമേ. ദൈവത്തിൻ്റെ ആത്മാവുണ്ട് ആരാധിപ്പാനും ക്രിസ്തുവേശുവിൽ പ്രശംസിപ്പാനും ജഡത്തിൽ ആശ്രയിക്കാതിരിപ്പാനുള്ള കൃപ ഞങ്ങൾക്ക് കർത്താവയോട് നൽകുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു.
ഈ പ്രാർത്ഥന സംബന്ധിക്കുന്ന സഹോദരന്മാർക്കായി സ്തോത്രം അനുഗ്രഹിക്കണമേ. ആയുസ്സുവാദക്കും അനുഗ്രഹം നൽകണമേ. ശരീരാത്മതികളെ വരപ്പെടുന്നമേ. കഥാവെ ശക്തിയിരിക്കുമാറാകണമേ. അവരുടെ പോക്കിലും വരവിലും യാത്രയിലും ഒക്കെയും അങ്ങയുടെ സാന്നിധ്യവും കാവലും കോട്ടയം സൂക്ഷിച്ചുകൊണ്ടായിരിക്കുമാറാകണമേ. പുതുവഴികളും പുതിയ വരുമാന മാർഗങ്ങളും സഹോദരന്മാർക്ക് ദൈവം കഥാവിയോടും തുറന്നു തരുമാറാകണമേ. കുടുംബം നയിച്ചുകൊണ്ട് പോകാനുള്ള കഴിവും കൃപയും ബുദ്ധിയും ജ്ഞാനവും വിവേകവും സഹോദരന്മാർക്ക് എല്ലാവർക്കും ദൈവം കഥാവെ അവിടുന്ന് തുറന്നു തരുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. ഒരു യാത്ര ചെയ്യുന്ന വാഹനങ്ങളെ കഥാവെ അവിടുന്ന് നിയന്ത്രിക്കുകയും സൂക്ഷിക്കുകയും ചെയ്യുമാറാകണമേ. ഈ പ്രാർത്ഥന സംബന്ധിക്കുന്ന സഹോദരിമാർക്കായി സ്വതം അനുഗ്രഹിക്കണമേ. ആയുസ്സുവാദക്കും അനുഗ്രഹം നൽകണമേ. ശരീരാത്മതികളെ ബലപ്പെടുത്തണമേ. കഥാവെ ശക്തിയിരിക്കുമാറാക്കണമേ. അവരുടെ പോകിലും വരവിലും യാത്രയിലും ഒക്കെയും അങ്ങയുടെ സാന്നിധ്യവും കാവലും കോട്ടയം സൂക്ഷിച്ചുകൊണ്ടായിരിക്കുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. പുതുവഴികളും പുതിയ വരുമാന മാർഗങ്ങളും സഹോദരിമാർക്കും ദൈവമായ കഥാവിയോടും തുറന്നു തരുമാറാകണമേ. അവർ യാത്ര ചെയ്യുന്ന വാഹനങ്ങളെ കഥാവി അവിടുന്ന് നിയന്ത്രിക്കുകയും സൂക്ഷിക്കുകയും ചെയ്യുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. ദാനമായി തന്ന കുഞ്ഞുങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം. കുടുംബസ്ഥരായിരിക്കുന്ന കുഞ്ഞുങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം. അവരുടെ കുടുംബജീവിതങ്ങളെ കഥാവ ദൈവമേടുത്ത് അനുഗ്രഹിക്കണമേ. അവരെല്ലാവരും ആയിരിക്കുന്ന സ്ഥാനങ്ങളിൽ ഞങ്ങളുടെ സാന്നിധ്യവും കാവലും കോട്ടയും സൂക്ഷിപ്പുണ്ടായിരിക്കുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. പുതുവഴികളും പുതിയ വരുമാന മാർഗങ്ങളും കുഞ്ഞുങ്ങൾക്ക് കഥാവ ദൈവമേ അവിടുന്ന് തുറന്നു തരുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. ശരീരാത്മദേഹികളെ കഥാവിരുന്ന് ബലപ്പെടുത്തുമേ. ശുദ്ധീകരിക്കുമാറാകണമേ. കുഞ്ഞുങ്ങളെ യാത്ര ചെയ്യുന്ന വാഹനങ്ങളെ കഥാവിൽ അവിടുന്ന് നിയന്ത്രിക്കുകയും സൂക്ഷിക്കുകയും ചെയ്യുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. Hallelujah. Shiparal Karagara Diratiri Galaga Jabalaga Jububa Jibabalaga Jibabata Patari Taridega. Other Tana the Gaspavaka Shumaba Soda Vastara Stara Shithani Gastri, the Jidaraka, Abel Kagedi Kanagiri, Kira Gabi Bakindu Kato Kalaka Dika Jagadi Jabi Jabi Jidi Gamba, Alpavaga Bikari Kalara, Kara Taraka Shabata Sutashi of the Diraga Chiri Diraga Karagaraga. ഇന്ത്യക്ക് പുറത്തെ കഥാവ് ജോലിക്ക് വേണ്ടി പോകാൻ ആഗ്രഹിക്കും ഞങ്ങളുടെ സഹോദരങ്ങൾക്കായി സ്വന്തം ആവശ്യമാകുന്ന വഴികൾ മാത്രം ദൈവം കഥാവിയോട് തുറന്നൊരുമാറാണമേ. ഇന്ത്യക്ക് പുറത്ത് പഠിക്കാണ്ട് പോകാൻ ആഗ്രഹിക്കും ഞങ്ങളുടെ കുഞ്ഞുങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം ആവശ്യമാകുന്ന വഴികൾ മാത്രം ദൈവം കഥാവിയോട് തുറന്നൊരുമാറാകണമേ. ഒരു ജോലിക്ക് വേണ്ടി ആഗ്രഹിക്കും ഞങ്ങളുടെ കുഞ്ഞുങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം ആവശ്യമാകുന്ന വഴികൾ മാത്രം ദൈവം കഥാവിയോട് തുറന്നൊരുമാറാകണമേ. ഒരു ഉപജീവന മാർഗത്തെ വേണ്ടി ആഗ്രഹിക്കും ഞങ്ങളുടെ സഹോദരങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം ആവശ്യമാകുന്ന വഴികൾ മാത്രം ദൈവം കഥാവിൽ അവിടുന്ന് തുറന്നൊരുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. കഥാവ് ഞങ്ങളുടെ വേലയ്ക്ക് വേണ്ടി സമർപ്പിക്കപ്പെട്ട ഞങ്ങളുടെ കുഞ്ഞുങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം. അങ്ങയുടെ മഹത്വപൂർവ്വ ശുശ്രൂഷയ്ക്കായി അങ്ങയുടെ അന്ത്യകാല ശുശ്രൂഷയ്ക്കായി കുഞ്ഞുങ്ങളെ കഥാവ് ദൈവമേ അവിടുന്ന് എഴുന്നേൽപ്പിക്കുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. മുൻപോട്ട് പഠിക്കാൻ ആഗ്രഹിക്കും ഞങ്ങളുടെ കുഞ്ഞുങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം. ആവശ്യമാകുന്ന വഴികളും മാതിരികളും ദൈവമായ കഥാവെ അവിടുന്ന് തുറന്നൊരുമാറാകണമേ. കടഭാരമുള്ള ഞങ്ങളുടെ സഹോദരങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം. കടഭാരങ്ങൾ നീങ്ങിപ്പോകാൻ ആവശ്യമാകുന്ന വഴികളും മാതിരികളും ദൈവമായ കഥാവെ അവിടുന്ന് തുറന്നൊരുമാറാകണമേ. സാമ്പത്തികമായി ഞെരുക്കം അനുഭവിക്കുന്ന ഞങ്ങളുടെ സഹോദരങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം. സാമ്പത്തിക ഞെരുക്കം മാറിപ്പോകാൻ ആവശ്യമാകുന്ന വഴികളും മാതിരികളും ദൈവമായ കഥാവെ അവിടുന്ന് തുറന്നൊരുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. പടങ്ങൾ നഷ്ടപ്പെട്ടു പോയ ഞങ്ങളുടെ സഹോദരങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം. നഷ്ടപ്പെട്ട നന്മകൾ തിരികെ പ്രാപിക്കാൻ ആവശ്യമാകുന്ന വഴികളും മാതിരികളും ദൈവമായ കഥാവെ അവിടുന്ന് തുറന്നൊരുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. പണങ്ങൾ ലഭിക്കാനുള്ള ഞങ്ങളുടെ സഹോദരങ്ങൾക്കായും സ്തോത്രം. ഇത്ര വേഗം പണങ്ങൾ ലഭിക്കാൻ ആവശ്യമാകുന്ന വഴികളും മാതിരികളും ദൈവമായ കഥാവെ അവിടുന്ന് തുറന്നൊരുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. ഹല്ലേലൂയ. സ്തോത്രം സ്തോത്രം സ്തോത്രം. സ്ഥലങ്ങൾ വാങ്ങാൻ ആഗ്രഹിക്കുന്നവർക്കായി സ്തോത്രം. ആവശ്യമാകുന്ന വഴികളും മാത്രം ദൈവമായ കഥാവിയോട് തുറന്നൊരുമാറാകണമേ. ഭവനങ്ങൾ വാങ്ങാൻ ആഗ്രഹിക്കുന്നവർക്കായി സ്തോത്രം. അതിനാവശ്യമാകുന്ന വഴികളും മാതിരികളും ദൈവമായ കഥാവിയോട് തുറന്നൊരുമാറാകണമേ. ഭവനങ്ങൾ പണിയാൻ ആഗ്രഹിക്കുന്നവർക്കായും സ്തോത്രം. അതിനാവശ്യമാകുന്ന വഴികളും മാതിരികളും ദൈവമായ കഥാവിയോട് തുറന്നൊരുമാറാകണമേ. വാഹനങ്ങൾ വാങ്ങാൻ ആഗ്രഹിക്കുന്നവർക്കായി സ്തോത്രം. അതിനാവശ്യമാകുന്ന വഴികളും മാതിരികളും ദൈവമായ കഥാവെ അവിടുന്ന് തുറന്നൊരുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. കരയുന്ന കാക്ക കുഞ്ഞുങ്ങൾക്ക് മതത്തിൻ്റെ ആഹാരം നൽകുന്ന ഞങ്ങളുടെ നല്ല ദൈവമേ, ഞങ്ങളുടെ ഓരോരുത്തരെയും ആഗ്രഹങ്ങളും ആവശ്യങ്ങളും അറിഞ്ഞാൽ ഞങ്ങളെ ഓരോരുത്തരും ദിനംതോറും അത്ഭുതകരമേ അതിശയകരമായി എടുത്ത് വഴി നടത്തുന്ന അങ്ങയുടെ വലിയ കൃപയ്ക്കായി കഥാവെ നന്ദിയോടെ കഥാവെ സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം. കഥാവ് ഞങ്ങളുടെ ദയയ്ക്കായി സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം. കഥാവ് ഞങ്ങളുടെ കരുണയ്ക്കായി സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം. കഥാവ് ഞങ്ങളുടെ മനസ്സലിവിനായി സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം. കഥാവ് ഞങ്ങളുടെ കരുതലിനായി സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം. കഥാവ് ഞങ്ങളുടെ പരിപാലനത്തിനായി സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം. ഞങ്ങളുടെ കുറവുകൾ ക്ഷമിച്ച് ഞങ്ങളെ സ്നേഹിക്കുകയും കരുതുകയും ചെയ്യുന്ന യേശു കഥാവെ ഞങ്ങളുടെ പൊന്നു സ്നേഹത്തിനായി നന്ദിയോടെ കഥാവെ സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം. ദൈവമേ അങ്ങയെ വാഴ്ത്തുന്നു. ദൈവമേ അങ്ങയെ സ്തുതിക്കുന്നു. യേശു കർത്താവേ അങ്ങേക്ക് സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം. പരിശുദ്ധാത്മാവേ അങ്ങേക്ക് മഹത്വം. ഹല്ലേലൂയ. സ്തോത്രം. പഠിക്കുന്ന ഞങ്ങളുടെ കുഞ്ഞുങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം. പഠിക്കാനുള്ള ബുദ്ധിശക്തി, ജ്ഞാന വിവേകം കഴിയും കർത്താവ് ഞങ്ങൾക്ക് നൽകണമേ കർത്താവേ.
ഉയർന്ന മാർഗം പാസ്സാകാൻ കൃപ നൽകണമേ. ഉന്നത വിദ്യാഭ്യാസം കൊടുക്കണമേ. അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ട ഭാവി ജീവിതം കുഞ്ഞുങ്ങൾക്ക് കർത്താവ് ദൈവമയോട് തുറന്ന് പെരുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. ഞങ്ങളുടെ കൊച്ചു കുഞ്ഞുങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം. സകല ബാലാരിഷ്ടതകളും വിടുവിച്ചുകൊള്ളുമാറാകണമേ. ബാലശിക്ഷയിലും പഥ്യോപദേശത്തിലും പോറ്റി കൊള്ളത്ത് മാതാപിതാക്കൾക്ക് കഥാവിയോടുന്ന കൃപ നൽകുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. ദുഷ്ടന്റെ സകല തന്ത്രങ്ങളിൽ നിന്നും കെണികളിൽ നിന്നും ദൃഷ്ടികളിൽ നിന്നും നിയന്ത്രണങ്ങളിൽ നിന്നും കൊച്ചു കുഞ്ഞുങ്ങളെല്ലാവരെയും കഥാവിയോടുന്ന് വിടുവിക്കുമാറാകണമേ. പ്രായഭേദമന്യേ ലോകത്തിന്റെ കളങ്കമേൽക്കാതെ ഞങ്ങളുടെ കുഞ്ഞുങ്ങളെല്ലാവരെയും കഥാവി അങ്ങയുടെ കരങ്ങളിൽ സൂക്ഷിക്കുകയും അങ്ങയുടെ ബലത്തിലും ശക്തിയിലും കാക്കുകയും ചെയ്യുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. മാതാപിതാക്കൾക്കായി സ്തോത്രം. ആർത്ഥികത്തിലായിരിക്കും ഞങ്ങളുടെ സഹോദരങ്ങൾക്കായും സ്തോത്രം നരിക്കോളം വഹിക്കാമെന്ന് വാഗ്ദത്തം ചെയ്ത ദൈവമേ, അവിടുന്ന് കാത്തോളും അനുഗ്രഹിക്കുകയും ചെയ്യുമാറാകണമേ. ശരീരാത്മതകളെ ബലപ്പെടുത്തണമേ. കഥാവെ ശക്തീകരിക്കുമാറാകണമേ. വിശ്വാസത്തിൽ ഉറപ്പിക്കണമേ. പ്രത്യാശ വർദ്ധിപ്പിച്ചു കൊടുക്കുമാറാകണമെന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്ന കഥാവെ സ്തോത്രം. ഗർഭിണികളായിരിക്കുന്ന കുഞ്ഞുങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം. തക്ക സമയത്ത് സുഖകരമായിരിക്കും പ്രസവം കഥാവെ ഇവിടുന്ന് പ്രദാനം ചെയ്യുമാറാകണമേ. കുട്ടികളില്ലാത്തവരെ ഓർത്ത് പ്രാർത്ഥിക്കുന്ന കർത്താവെ, അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ട തലമുറകളെ കൊടുത്ത് അവരെ കർത്താവെ എവിടുന്ന് മാനിക്കുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്ന കർത്താവെ സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം. പ്രാർത്ഥനയ്ക്ക് സ്വാതന്ത്ര്യമില്ലാത്തവർക്കായി സ്വന്തം, ആരാധനയ്ക്ക് സ്വാതന്ത്ര്യമില്ലാത്തവർക്കായി സ്വന്തം, പ്രാർത്ഥന സ്വാതന്ത്ര്യം കൊടുത്ത് ആരാധന സ്വാതന്ത്ര്യം കൊടുത്ത് കഥാവെ അവരെ എവിടുന്ന് മാനിക്കുമാറാകണമേ. അവരുടെ ഭവനത്തിൻ്റെ വാതിലുകളെ ആരാധനയ്ക്കും പ്രാർത്ഥനയ്ക്കുമായി കഥാവെ അവിടുന്ന് തുറന്നിടുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്ന കർത്താവെ സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം. ഹാലേലൂയ ഹാലേലൂയ ഹാലേലൂയ. സ്തോത്രം സ്തോത്രം സ്തോത്രം. നിത്യരാജ്യത്തെ നിയമിക്കപ്പെട്ടവരെ കഥാവി എഴുന്ന് അവിടുന്ന് വിടുവിക്കണമേ. ബദ്ധന്മാരെ കഥാവി എഴുന്ന് സ്വതന്ത്രമാക്കണമേ. പിന്മാറ്റക്കാരൊക്കെ അവരെ മതക്കേരുത്തണമേ. കഥാവി ഭാവികളെ കഥാവി എഴുത മാനസാന്തരപ്പെടുത്തുമാറാകണമേ. വലിയൊരു മാനസാന്തത്തെ ജനത്തിൻ്റെ മേലോട് നയിക്കണമേ. വലിയൊരു ആത്മീയ ഉണർവിനെ ജനത്തിൻ്റെ മേലോട് പകരുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. പ്രാർത്ഥനയ്ക്കും ആരാധനയ്ക്കും എതിരെ ഉയരുന്ന സകല ഫറവോന്റെ ശക്തിയുടെ മേലന്തിയുമായി കഥാവിയോടൊന്നും ജയം കൽപ്പിക്കുമാറാകണമേ. അനുഗ്രഹത്തിനും വിടുതലിനും തടസ്സമായി നിൽക്കുന്ന സകല പൈശാചിക ശക്തിയുടെ മേലന്തിയുമായി കഥാവി അവിടുന്ന് ജയം കൽപ്പിക്കുമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. ഈ ദേശത്തിനായി സ്വന്തം ദേശത്തെ കഥാവിടുന്ന് അനുഗ്രഹിക്കണമേ. വലിയൊരു ആത്മീയ ഉണർവിനെ ദേശത്തിൻ്റെ മേലോടുന്ന് പകരമാറാകണമേ. കേരളത്തിനായി സ്തോത്രം അനുഗ്രഹിക്കണമേ. വലിയൊരു ആത്മീയ ഉണർവിനെ കേരളത്തിൻ്റെ മേലോടുന്ന് പകരമാറാകണമേ. ഇന്ത്യ രാജ്യത്തിനായി സ്തോത്രം അനുഗ്രഹിക്കണമേ. വലിയൊരു ആത്മീയ ഉണർവിനെ ഇന്ത്യയുടെ മേലോടുന്ന് പകരമാറാകണമേ. ലോകരാഷ്ട്രങ്ങൾക്കായി സ്തോത്രം അനുഗ്രഹിക്കണമേ. വലിയൊരു ആത്മീയ ഉണർവിനെ ലോകരാഷ്ട്രങ്ങളുടെ മേലോടുന്ന് പകരമാറാകണമേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു. യേശു കഥാവി അടിയങ്ങൾ അല്പസമയം കണ്ട പാതപീഠതങ്ങേറ്റ കഥാവി ഞങ്ങൾക്ക് വലിയ അനുഗ്രഹമാക്കി വിടുതലാകെ കഥാവിയോട് തീർക്കണമേ. അങ്ങ് തന്നെ ഞങ്ങളോട് സംസാരിക്കണമേ. അങ്ങയുടെ നാമം മഹത്വപ്പെടുത്തണമേ. ആദ്യ അവസാനം പരിശുദ്ധാത്മാ നിയന്ത്രിക്കും. അടിയങ്ങളെല്ലാവരെയും പരിശുദ്ധാത്മാ നിയന്ത്രിക്കും. മഹത്വം കുഞ്ഞാടുന്ന യേശുവിൻ്റെ നാമത്തിൽ തന്നെ. ആമേൻ ആമേൻ ആമേൻ. സ്തോത്രം സ്തോത്രം സ്തോത്രം. ദൈവത്തിന് ഹിതപ്രകാരം അന്യഭാഷാരാധിപൻ യേശു കഥാവിൽ ശരണപ്പെടുക. സ്തോത്രം സ്തോത്രം സ്തോത്രം. ശുഭനസ്തരക ജഗതാജിത തിരിജിത് കലകൾ ശബവാസൂതവാതിനി ധവരിക ജഗതാജതാഗ ജഗനകഥ ശബഭരപരവരകനിത പരികരകഥ അതം ധനത ദുരുവിരി കലകഥ പദപദക്ഷതവരക സഗതി സദുസ്ഥിരക സുസ്ഥരിക ദിവതാസ്തി പത്തന പദപത്തകനിത വരിക ജുഗതി ജതു ചീരക ജഗതം അതം ധനത പുരിവിരി കലത പരിരക്ഷകത സതകലക്ഷത കളകനര കരികരകരം കരികര ജിരി വിരികത വരിക ജഗതകഥ ജിരിത പരികരക ധരകലക അപ്പം ധനത പരപരികരകഥ പദകക്ഷത വരികത വരിക ജുഗതി ബുധുവിധി വിരികതം പദകക്ഷത കലകനകഥ സതകല ജിരകലകനകഥം അതോ നിരത പരിവിരികനകഥ പദകലക്ഷത വലകനകഥ സതകജിരിത പരികരകഥ പദകലക്ഷത പരികനകഥ പതുകുതരത പരികരകഥ പദത്തനകഥ കലകരം അൽഖരഷിരി വിരികതുകുതി പത്തിരുതുരിവിരികതം പദകജിരിത പരികലകഥം പദകക്ഷത പരികസകഥ പദകജിരിത പരികലകഥ പദകർജിരകലകനകഥം അതകക്ഷത മംഗത പാര വിരികടകഥ പുതിരിത വഷത പാര വിരികത പുതിരിത വഷത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര വിരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര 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 വിരികട ജയി വിരി വിരൽ ഗിരി വിരി വിരൽ ഗിരി വിരി വിരമഞ്ചരവാണ ഭേദാനുഷിതമംഗത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര വരവാദം പദാനുഷിതമംഗത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര വരവാദം പദാനുഷിതമംഗത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പരുഷിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുരി വിരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര വരവാദം പദാനുഷിതമംഗത പുതിരിത പരുഷിത പാര പരിഗിത പുതിരിത അങ്ങത പാര വിരുഷിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര വരവാദം പദകാപനത പരുഷിതമംഗത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുരി വിരികടകഥ പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര പരികടകഥ ഇരി വിരി വിരകുന്തരവന പദാനുഷിതമംഗത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര വര വര വിരി ഗിരി വിരി വിരി ജിരി വിരി വിരി ഗിരി വിരി വിരകുന്തരവാണ പദാനുഷിതമംഗത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര വര വര വിരി ഗിരി വിരി വിരകുന്തരവന പദാനുഷിതമംഗത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര പരികടകഥ പുതിരിത പുതിരിത പാര വര വര വിരി ഗിരി വിരി വിരകുന്തരവാണ
Patagamena Tavanusha Munga, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Virana, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Vara, Patagamena, the Velus, the Munga, the Bodhi, the Very Vidiada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Varivi, Pataganusha, the Munga, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, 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 the Bodhi, the Vara, Vara, Betanus, the Munga, the Bodhi, the Vadu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Betanus, the Munga, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Pataganus, the Munga, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, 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 the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Ganush, the Munga, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Vara, Pataganus, the Munga, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Vara, Pataganus, the Vidi, the Bogus, the Vara, Variada, the Bodhi, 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 the Vara, Vara, Yadagabana, the Mungi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Vara, Yadaganus, the Vara, Variada, the Mungi, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Patagamena, the Vedu, the Mungi, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Pataganus, the Mungi, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Virana, Yatagabas, the Mungi, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Virana, Yataganus, the Mungi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vedu, the Vidi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Virana, Yataganus, the Mungi, the Vedu, the Mungi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Vara, Yataganus, the Mungi, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Vara, Pataganus, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Pataganus, the Vidi, the Vidi, Araka, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Patagabana, the Vedu, the Mungi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Yataganus, the Vidi, the Bogus, the Mungi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Patagabana, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vedu, the Vidi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Yataganus, the Vidi, the Bogus, the Mungi, the Vara, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Yatagabana, the Vedu, the Mungi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Yataganus, the Mungi, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, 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 the Vara, Yatagabana, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Yataganus, the Mungi, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Patagabana, the Vedu, the Mungi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Pataganus, the Munga, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, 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 the Bodhi, the Vara, Vara, Patagabana, the Vedu, the Munga, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vedu, the Munga, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, the Bodhi, the Vara, Vara, Pataganus, the Munga, the Vedu, the Vara, Variada, the Bodhi, the Vara, Variada, the Bodhi, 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 the Bodhi, the Vara, Vara,
Penagano Patangan sedang kita video sedang kita wara variada kita pun kita pada kita wara variada kita pun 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 kita wara variada Pataka penata video sedang kita wara variada kita pun kita video sedang kita wara variada kita pun kita wara variada kita pun kita wara variada kita pun kita wara variada video jadi dengan termena Patangan sedang kita video sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara variada Pataka penata video sedang kita pada variada kita pun kita pada sedang kita wara variada kita pun kita wara variada kita pun kita wara variada kita pun kita wara jadi pada video dengan termena Patangan sedang kita pada variada kita pun kita wara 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 variada jadi dengan termana Petagame atau sedang kita wara variada kita pun kita wara variada kita pun kita wara variada kita pun kita wara variada jadi dengan termena Petangan sedang kita pada variada kita pun kita wara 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 video jadi dengan termana Patagame atau sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara variada Patagame atau sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara variada Patagame atau sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara variada Patagame sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara variada Patagame atau sedang wara variada kita pun kita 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 wara variada Patagame atau sedang kita wara variada kita pun kita wara variada kita pun kita wara variada kita pun kita wara variada jadi bidang termena Petakan sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara variada Patakan sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara bidang termana Petakan sedang kita pada variada kita pun kita wara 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 variada Petakan sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara variada Patagame atau sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara variada Patagame atau sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara video dengan termana Petakan sedang kita wara variada kita wara variada kita wara variada video dengan termana Patakan sedang kita wara kita wara kita wara variada kita pun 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 kita wara variada Patagame atau sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara variada Patakan sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara variada Patagame atau sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara variada video dengan termena Petakan video kita pun kita wara variada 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 Patagame atau sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara video Petagame atau sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara video dengan termena Petakan sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara video dengan termana Petagame atau sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara variada Petagame atau sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara video dengan termana Petakan sedang kita video atau kita wara variada kita mata kita wara variada kita pun kita wara variada kita pun kita wara variada kita pun kita wara variada Patakan sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara video dengan termana Patagame atau sedang kita wara variada kita pun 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 kita wara video jadi video dengan termana
Petagamen and the Song the Vara Variada and the Song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vara Vili and Tervena. Petagan Song the Song the Vara will get about will get about will get about will get about the Virada about the Virada and the Vara Vara will get and Tervana. Patagaben and the Song the Village Song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vara will get and Tervena. Patagaben and the Song the Village the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada the Vara Vera. Patagaben and the Song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vara will get about the Vara. Petagaben and the Song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Petagan Song the Song the Vara will get about the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vara will get about the Betagaben and the song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vera. Patagaben and the song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vera will get about the Patagaben and the song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vera. Patagaben and the song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vera. Patagaben and the song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vera. Patagaben and the song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vera. Patagaben and the song the Vara Variada and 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 the Vara Patang song the village song the Vara will get the Vara the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada Patakan is the Munga the very song the Vara will get the Vara will get the Vara Virada and the Vara Virada and the Vara video very very Vara Viravana. Patagavan and the Munga the Vara to the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Viravana. Petagavan and the Munga the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Viravana. Patagapara the song the Vara Variada and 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 the Vara Viravana. Betagaben at the song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vera. Patagaben at the song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Virada. Patagapera the song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vera. Patagaben the song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Patagan song the Village song the Vara Variada the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vera. Patagaben and the song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Patagaben and the song the Valley the Vara Variada and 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 the Vara Vera. Patagaben and the song the Vara Variada and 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 the Vara Patagaben and the song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Pedagapara the song the song the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Betagaben and the song the Vara Variada the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vera. Patagaben and the song the very song the Vara will get a Vara will get a Vara Virada and the Vara Variada and the Vara Vera will get a Vara Virada. Petagapara the song the very song the Vara will get a Vara the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Variada and the Vara Vera will get a Vara Petagaben and the song the Vara Variada and the Vara Variada and the
Viriada Gravadi the Vara Variada Gravadi the Vadi the Vada Viriada Gravadi the Vada Veravara Patagapana the Versam the Vara Vadi the Vadi the Vara Variada Gravadi the Vara Variada Gravadi the Vara Variada Gravadi the Vadi the Vara Variada Gravadi the Vadi the Vara Veravara Patagapana the Versam the Vara Vadi the Vadi the Vara Variada Gravadi the Vara Variada Gravadi the Vara Variada Gravadi the Vadi the Vara Variada Gravadi the Vadi the Vara Veravara Viri Pedagapara the Versam the Vadi the Vara Viri the Vadi the Vara Vadi the Vadi the Vara Variada Gravadi the Vadi the Vara Variada Gravadi the Vadi the Vara Variada Gravadi the Vadi the Vara Veravara Patagapana the Versam the Vadi the Vara Variada Gravadi the Vara Variada Gravadi the Vara Variada Gravadi the Vadi the Vara Variada or the Vidi Travana Patagapana the Versam the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vara Variada Gravadi the Vadi the Vara Variada Gravadi the Vadi the Vara Variada or the Vidi Travana Patagapara the Versam the Vadi the Vara Variada Gravadi the Vara Variada Gravadi the Vara Variada Gravadi the Vadi the Vara Variada Gravadi the Vadi the Vara Veravara Patagapana the Versam the Vara Variada the Vara Vilki the Vara Variada or the Vara Virada the Vara Virada Petagapara the Versam the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vara Veravara Patagapana the Vara Vilki the Vara Variada the Vara Variada the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Viri Patagapara the Versam the Vadi the Vara Vilki the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada the Vara Vilki the Vara Virada Petagapana the Versam the Vadi the Vara Variada the Vara Variada the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada the Vidi the Vara Variada Patagapara the Vara Vidi the Vadi Variada the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Vidi the Vara Vidi Petagapara the Versam the Vadi the Vadi the Vara Vidi the Vara Variada the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada Vidi Patagapara the Vara Variada the Vadi the Vara Variada the Vara Vidi the Vara Variada Patagapara the Versam the Vara Variada the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada Patagapana the Versam the Vadi the Vara Vilki the Vada Variada the Vadi the Vara Variada the Vada Vilki the Vada Variada Patagapana the Versam the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Vilki the Vada Vilki Patagapana the Versam the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Vilki the Vada Vilki Pedagapara the Versam the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Vilki Patagapana the Versam the Vadi the Vara Vilki the Vada Variada the Vara Variada the Vara Vilki the Vada Vilki the Vada Vilki Patagapara the Versam the Versam the Vada Vilki the Vada Variada the Vada Variada the Vada Vilki the Vada Betagamina the Versam the Village of the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vara Variada or the Vada Vilki the Vada Vilki Patagapana the Versam the Village of the Vara Variada the Vadi the Variada the Vadi the Vara Variada the Vadi the Vadi the Vada Variada or the Vada Vilki Patagapara the Versam the Village of the Vara Vilki the Vada Variada or the Vada Vilki the Vada Variada Patagapana the Versam the Village of the Vara Vilki the Vada Variada the Vada Variada the Vada Vilki the Vada Vilki Pedagapara the Versam the Village of the Vara Vilki the Vada Variada the Vada Variada the Vada Vilki the Vada Vilki Patagapana the Versam the Vara Vilki the Vada Variada the Vada Variada the Vada Vilki Patagapara the Versam the Vanga the Vada Variada the Vada Vilki the Vada Virada Metagamana the Bertong at the village of the Vada Virada the Vada the Vada the Vara Variada the Vada the Vada the Vara Virada or the Vilki the Vada Vilki Nirvana Patagamana the Bertong at the village of the Vada Vilki the Vada Vilki the Vada Virada the Vada Virada the Vada the Vada Virada or the Vada Vilki the Vada Vilki Nirvana Patagamana the Bertong at the village of the Vada Vilki the Vada Virada the Vada Virada the Vilki the Vada Vilki Nirvana Petagapara the Bertong at the village of the Vada Virada the Vada the Vada Vilki the Vada Patagoji the Vada Virada the Vada the Vada Virada or the Vada Virada
Giri Pirangandravana, Patagapa and the Sangi the Vada Vil Givada period, Irvada period, Jiri Pirada, Jiri Pirangandravana, Patagapa, the Sangi the Vada, Sangi the Vada period, Jirvada period, Jiri Pirangandravana. Patagapa and the Sangi the Vada period, the Vada, the Vada, the Vada period, the Vada period, Pirangandravana. Patagapa, the Sangi the Village, Sangi the Vada period, the Vada period, the Vada period, the Vada Vedang Sam at the body, the one get the body, the other body, the body, the Vara, the body, the Vara, the body, the water, the Vana, Patagapan at the word Sam at the body, the Vara, the other body, the body, the Vara, the body, the Vara, the water, the revenue, Patagapa, the word Sam at the body, the Vara, the other body, the water, the Vara, the body, the Vara, Patagapan at the word Sam at the body, the Vara, the other body, the body, the Vara, the water, Pirangana, Patagapan at the word Sam at the body, the water, the water, the water, the water, Patagapa, the word Sam at the one, the water, the water, the water, Pirangana, Patagapan at the word Sam at the vendor, the Vara, the body, the water, the water, the water, Patagapa, the word Sam at the water, the water, the water, the water, Matagapan at the song at the very wearing the water will get a water period, water period, water will get a water period, Patagapan at the song at the very song at the water will get a water period, water period, water will get a water period, Patagapan at the song at the wedding the water will get a water period, water period, water period, water period, water period, Patagapan at the song at the very song at the water will get a water period, water period, water period, Petagapara the first song at the wedding the water will get a water will get a water in the water, the water, the water, the water, the water, the water, Metagapan at the song at the body, the water will get a water, will get a water, the body, the water, the water, Patagapan at the song at the body, the water will get a water, will get a water, will get a water, the water, the water, the water, will get a water, will get a water, will get a water, Petagapara the song at the body, the water will get a water, will get a water, the water will get a water, the water, Patagapan at the song at the body, the water will get a water, will get a water, Patagapara the first song at the body, the bucket, the song at the Vara, the body, the body, the Vara, the Vara, Patagapan at the song at the body, the water will get a water, Patagapan at the first song at the Vanga, the water will get a water, Patagapa the song at the very will get a water, will get a water, Patagapan at the song at the water, song at the water will get a water, Patagapan at the song at the water will get a song at the water, will get a water, the water will get a water, Patagapan at the song at the water will get a water, Patagapa the song at the water will get a water, will get a water, Patagapan at the song at the water will get a water, Patagapan at the song at the very song at the water will get a water, Patagapan at the song at the very song at the water will get a water, Metagapan at the song at the water bank, the water will get a water, Patagapan at the song at the water will get a water, Petagapa at the song at the very song at the water, will get a water, Patagapan at the song at the water will get a water, Petagapa the song at the very song at the water will get a water,
Matagapana the song the water will get a water we read about the water we read about a bill get a water we read will get Travana. Patagapana the song the water will get a water we read about the water we read about a will get a water we read Pelagas the song the water will get a water we read about the water we read water we read water we read water we read Travana. Patagas the water will get a water we read about the water we read water we read water we read Patang song get the very song the body will get what song the body will get what we done what it what will get what we done Petagam song the very song the vara will get what we done what it what we done what we done what Patang song get the very song the vara will get the body don't get the vara will get the body don't get the vara will get the vara will get what we Patang song the will song the water will get water we read about the water will get water we read Petang song the will song the water will get water we read about the water we read water will get water we read water will get very Prangantaravana. Patang song the will song the water will get water we read about the water we read water we read water will get water we read Patang song the will song the water will get water we read about the water we read water we read water we read Padang song get the will song the water will get water we ran about the water we read water will get water we read Padang song get the will song the water will get water song the water will get water we read about the water we read water will get water we read Madam song the will song the water will get water we read about the water we read water we read Padang song the very when get water will get water we read about the water we read water we read water we read Patagao song the water will get water we read about the water we read water we read Padang song the will song the water will get water we read about the water will get water we read Padang song the will song the water will get water we read about the water we read water will get water we read Padang song the will song the water will get water we read about the water will get water we read Padang song the will song the water will get water we read about the water we read water will get water we read Padang song the very will get water will get water we read about the water we read water we read Padang song the will song the water will get water we read about the water we read water will get water we read Paragon song the very will get water we read about the water will get the water we read the water we read water we read Padang song the water we read about the water we read water we read water we read Paragon Padang song the very will get water we read about the water we read water will get water we read water we read Padang song the water will get water will get water we read about the water we read water we read water we read Padang song the water will get water we read about the water we read water we read water will get water we read Padang song the water will get water we read about the water we read water we read water will get water we read water we read Padang song the water will get water we read about the water we read will get water we get water we read about the water we read will get the water we read about the Padang song the water will get water we read about the water we read water will get water we read will get water we read water song the water we read will get Padang song the water will get water we get water we read about the water we read water will get water we read will get water we get water Padang song the water will get water we read about the water will get water we read will get water we read Padang song the water will get water we get water we read the water we get water we read about the water we read water we read will get water we read Pedagapan at the song the water will get water we read about the water we read water will get water we read Padagapara the song the water will get water we read about the water we read water will get water we read Padagapara the song the water will get water we read about the water we read water will get water we read will get water we read
Pataga para the person get the very song, the water will get water, we get a water, we get a will get water, we get a will get water, we get a Ravana. Pataga para the person get the very song, the water will get water, we get a water, we get a water, will get water, we get a Pataga para the person get the very song, the water, we get water, we get a water, we get a water, we get a water, we get a Ravana. Vedagapan other song the very song the water very good water we read about the water we read the will get water we read the Prekantravana. Patagapara the song the very song the water we read about the water we read the will get water we read the water we read the Prekantravana. Patagapara the song the very song the water we read about the water we get water we read the water we read the Prekantravana. Patagapara song the very song the water will get water we read about the water we read about the will get water we read the water we read Viramundaravana, Patagavara, the birds among the Vara, water, we get water, we water, we get water, we get water, we get water, we get Viramundaravana. Patagon song the birds among the water, we get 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 water, Viramundaravana. Patagapos the birds among the water, we get water, we get water, we get water, we get water, the Vara, we get the Vara, we get water, we get water, we get Viramundaravana. Vedagapas the Murthamanga the water will get about some of the water will get water we read about the water will get water we read Piramana. Panama song get the will song of the water will get water we read about the water we read will get about the water we get out the water we read will get water we read Piramana. Patagapara the song of the water song of the water we read about the water will get water we read will get water we read will get Piramana. Patang song the water will get water we read about the water will get on the water we read about the water we read the water will get water we read will get water we read Ravana. Patagapara the song the water will get water we read about the water will get water we read will get water we read water will get Ravana. Patagapara the song the water will get water we read about the water we read the water we read the water will get water we read Ravana. Pedama song the very will get water, will get water, we read out the water, will get water, will get water, we read will get water, will get Ravana. Patama song the very will get water, will get water, we know the water, but get water, we read out the water, will get water, we read will get water, Ravana. Patama song the one get on the water, will the water, we read out the water, we read the water, we read will get water, we read Ravana. Patagapara the song the water will get water, we read out the water, we read the water, will get water, we read will get water, will get Ravana. Patama song the very will get water, will get song the water, we read out the water, will get water, we read the water, we read will get water, will get water, Ravana. Patagapara the song the water will get water, we read out the water, will get water, we read will get water, we read Ravana. Banana song the very will get water, will get water, will the water, will get water, we read out the water, we get water, so the water, will get Ravana. Patagapana the song the water will get water, we read out the water, will get water, we read will get on around will get water, we read Ravana. Patagapana the song the water will get water, to the water, we read the water, will get water, we read the water, will get water, we read Ravana. Patagapana the song the water will get water, we read the water, will get on the water, we read out the water, will get water, we read Ravana. Patagapana the song the water will get water, we read out the water, will get on the water, will get water, we read out the water, will get water, we read Ravana. Patagapana the song the water, song the water will get water, we read out the water, so the water, we read the water, will get water, we read water, will get Ravana. Patagapara the song the water will get water, we read out the water, the water, we read out the water, we read the water, will get water, we read water, we read Ravana. Patagapana the song the water will get water, song the water will get water, the water will get water, we read will get water, we read Ravana. Patagam song the water will get water, we read out the water, will get water, we read will get water, song the water, we read will get water, will get Ravana. Patagam song the very song the water will get water, we don't the water will get water, we read out the water, will get water, will get water, so the water will get Ravana. Patagapana the song the water will get water, we read out the water, will get water, we will get water, will get Ravana. Patagapana the song the water will get water, we read out the water, will get water, we will get water, we will get Ravana.
Padang song the body will get about song the body will get about will get about period the body will get about period about the period Pedagabot song the bird song the body will get about period out of the water will get about get about period will get about period Padang song the body the body will get about will get about song the body period out of the water period will get about period Patakapan adot song the very will get very song the water will get water the water period out the water will get water period Patakapan adot song the very will get very song the water will get water period out the water period will get water period the water will get water period will get water Patangan song the very song the water will get song the water will get water period out the water period the water will get water period will get water period Petaka song the water will get water period out the water will get water period the water period will get water period Patakapan song the water will get water the water will get water period will get water period the water will get water period Padang song the water will get water song the water will get water period and the water will get water period will get Patagapara the song the water will get water will get water song the water period and the water will get water period Patagapana the song the water will get water will get water song the water will get water period and the water will get water period will get water period Padang song the water will get water song the water will get water period and the water will get water period Pedang song the water will get water period and the water will get water period Patang song the song the water will get water song the water will get water period and the water will get water period Patang song the water will get water period and the water will get water period the water will get water period Patang song the water will get water period and the water will get water period Pedang song the water will get water period and the water will get water period Padang song the water will get water song the water will get water period and the water will get water Pedang song the very will get out song the water will get water period and the water will get water will get water period and the water will get water Pedang song the very will get water will get song the water period and the water will get water will get water Padang song the very will get water song the water will get water period and the water will get water Padang song the very song the water will get water song the water will get water period and the water will get water Padang song the very will get water song the water period and the water will get water Padang song the very will get water song the water period and the water will get water Padang song the very will get on the water the water period and the water will get water Padang song the water will get water period and the water will get water Padang song the very will get water period and the water period and the water will get water Padaga Parada song the water the water period and the water period and the water period and the water period get water period Padang song the water will get water period and the water will get water period and the water will get water period and the water will get water period Padaga Parada song the water period and the water will get water period and the water will get water Padang song the water will get water period and the water will get water period and the water will get water period and the water will get water period Padaga Parada song the water period and the water will get water period and the water will get water period Padaga Parada song the water song the water period and the water will get water period and the water will get Padaga Parada song the water song the water will get water period and the water will get water period and the water will get water period
Pataga parada bird samanga the very samanga the water very good water period water period water very good water period water period Ravana. Pataga parada bird samanga the very samanga the water very good water period water period water very good water period water period Pataga parada bird samanga the very samanga the water period water period water period Ravana. Pataga parada bird samanga the water period water period water period Pataga parada bird samanga the very samanga the water period water period Pataga parada bird samanga the water period water period Pataga parada bird samanga the water period water period samanga the water period Pataga parada bird samanga the very samanga the water period the water Padang samanga the samanga the water water samanga the water Pataga parada bird samanga the very Pataga parada bird samanga the very Petaga parada bird samanga the samanga the water period around the water period Pataga parada bird samanga the water period around the water Pataga parada bird samanga the water period Patanga Saunga the Varu Saunga the Vata period, about the Vata Vil Giro, the Vata video, Vata Vil Giro, Vata Vil Vata Patanga Saunga the Vil Saunga the Vata period, about the Vata Vil Giro, Vata period, about the Vata Saunga the Vata period, Vata Vil Patanga Saunga the very period, about Jironga the Vata period, about the Vata period, Vata Patanga Saunga the very period, Saunga the Vata period. Water will get on the water video, water will get water will get water will Padang song the very will get out song the water video, water will get on the water video, Padang song the very will get about song the water video, water will get on the water video, Padang song the water will get about song the water Padang song the very wing the water will get about song the water will get Padang song the very willing the one song the water will get water will get about song the water will get Padang song the very willing the water will get out song the water will get water will get out the water will get out the water will get out the water will get water will get Padang song the water will get water will get out the water will get out the water will get out the water will get Pataga parada bird song the very song the water will get out the water will get on the water will get Padang song the very song the water will get around the water will get water will get Pataga another song the very song the water will get water will get Pataga parada bird song the very song the water will get water will get on the water Padang song the song the water will get on song the water will get on the water will get water will get Pataga parada bird song the song the water will get water will get water will get water will get Pataga parada bird song the water will get water will get water will get Pataga another bird song the water will get water will song the water will get Pataga parada bird song the water will get the water Padang song the water song the water will get water will get water will get on the water will get water will
Pataga parada var savanga the vara virada erode jirovada vil gironga pada jiri vil girovada virada jiri vil girovada virada jiri vil brangandramana Pataga parada var savanga the vara vil girovada savanga the vara vil girovada virada erode jirovada vil girovada the vara vil girovada virada jiri vil brangandramana Pataga parada var savanga the vara vil girovada virada erode jirovada savanga the vara vil girovada virada jiri vil brangandramana Padang sama kita beri sama kita pada bil kita pada bil ini ada jadi pada bil kita pada jadi bil kita pada bil kita pada bil kita pada bil jadi bil yang termana Padang sama kita beri sama kita pada bil kita pada bil kita pada sama kita pada bil kita pada bil ada jadi pada bil kita pada bil jadi bil yang termana Padang sama kita beri bil kita sama kita pada bil kita pada bil ada jadi pada bil kita pada bil jadi yang termana Patangan sama kita pada bil kita pada bil ada jadi pada bil kita pada bil jadi kita pada bil jadi yang termana Patangan sama kita pada bil kita pada bil kita pada bil kita pada jadi pada bil kita pada bil kita pada bil jadi yang termana Patangan sama kita pada bil kita pada bil kita pada jadi pada bil kita pada jadi yang termana Padangan sama nggak ada bil kita sama nggak ada bil kita pada bil ada bil kita pada bil jadi kita pada bil yang termena Padangan sama pada bil kita pada bil ada jadi pada bil kita nggak ada jadi kita pada bil jadi yang termana Padangan sama kita pada bil kita pada bil ada jadi pada sama kita pada bil ada pada bil kita pada bil jadi kita pada bil yang termana Padangan sama kita bil sama kita pada bil kita nggak ada jadi pada bil ada pada bil kita pada bil ada pada bil kita pada bil jadi yang termena Padangan sama kita bil kita pada bil ada jadi pada bil kita nggak ada pada bil ada pada bil kita nggak ada jadi kita pada bil ada pada bil jadi yang termana Padangan sama kita pada bil kita sama kita pada bil ada jadi pada bil kita nggak ada jadi pada bil ada pada bil kita pada bil jadi yang termana Patakan atau bersama kita beri bil kita pada sama kita pada bil kita pada bil ada jadi pada bil kita pada bil jadi kita pada bil jadi Panangan sama kita beri bil kita pada sama kita pada bil kita pada bil ada jadi pada bil kita pada bil ada pada bil kita pada bil jadi yang termana Patakan atau bersama kita beri sama kita pada bil ada jadi pada bil kita pada bil ada pada bil kita pada bil jadi yang termana Patakan atau bersama kita beri sama kita pada bil kita pada sama kita pada bil ada jadi pada bil ada pada bil kita pada bil jadi yang termana Patakan atau bersama kita pada bil kita pada sama kita pada bil ada jadi pada bil ada pada bil kita pada bil jadi pada bil yang termana Pandangan sama kita beri sama kita pada bil kita pada bil ada jadi pada sama kita pada bil ada pada bil kita pada bil jadi pada bil yang termana Padangan sama kita pada bil sama kita pada bil kita pada jadi pada sama kita pada bil ada pada bil jadi kita pada bil jadi yang termana Padangan sama kita beri sama kita pada bil kita pada bil ada jadi pada bil kita pada bil jadi kita pada jadi yang termana Padangan sama kita pada bil kita sama kita pada bil kita pada bil kita pada bil jadi yang termana Padangan sama kita pada bil ada jadi pada sama kita pada bil kita pada bil jadi kita pada bil kita pada bil yang termena Padangan sama kita pada bil kita pada bil yang kita pada bil jadi pada bil kita pada bil jadi yang termana Patakan atau bersama kita pada bil ada jadi sama kita pada bil ada pada bil kita pada bil jadi yang termana Padangan sama kita pada bil ada jadi sama kita pada bil ada pada bil kita pada bil jadi kita pada bil yang termana Patakan pada teman sama kita pada bil ada pada bil kita pada bil ada pada bil jadi kita pada bil yang termana Padangan sama kita pada bil ada jadi sama kita pada bil ada pada sama kita pada bil ada pada bil jadi yang termana Padangan sama kita sama kita pada bil ada jadi pada bil kita pada bil jadi kita pada bil jadi yang termana Padangan sama kita pada bil kita pada bil ada jadi pada bil ada pada bil kita pada bil jadi yang termana Padangan sama kita pada bil kita pada bil ada jadi sama kita pada bil ada pada bil kita pada bil jadi yang termana Padangan sama kita pada bil kita pada bil ada jadi sama kita pada bil ada jadi pada bil kita pada bil ada pada bil jadi yang termana Padangan sama kita pada bil kita pada bil ada jadi sama kita pada bil ada pada bil kita pada bil jadi pada bil ada pada bil jadi yang termana
Padang Savanga the very will get about a will get out and get about Savanga period, about a period, about a will get about a period, get about a period, Padang Savanga the very will get about Savanga the water will get about a period, wrote the water will get about a period, wrote the water will get about a period, Padang Savanga the very will get about a will get about Savanga the water will get about a period, wrote the water will get about a period, Padang Savanga the very will get about a will get out Savanga the water will get about a period, wrote the water will get about a period, Padang Savanga the very will get out Savanga the water will get about a period, wrote the water will get about a period, water will get about a period, Padang Savanga the very will get about a period, Savanga the water will get about a period, water will get about a period, water will get about a period, Padang Savanga the very Savanga the water will get about a period, Savanga the water will get out the water will get about a period, water will get about a period, Padang Savanga the Savanga the water will get about a period, Savanga the water will get about a period, Padang Savanga the very Savanga the water will get about a period, the water will get about a period, the water will get about a period, Padang Savanga the Savanga the water will get about a period, the water will get about a period, the water will get about a Patagapara the word Savanga the word Savanga the water will get about Savanga the water will get about a water will get about a Pedang Savanga the word Savanga the water will get about a Savanga the water will get about a very good water will Padang Savanga the village Savanga the water will get about Savanga the water will get about a video, water will get about a video, water will get about a video, water will get Padang Savanga the village Savanga the water will get about Savanga the water will get about a video, water will get about a video, water will get about a video, Padang Savanga the village Savanga the water will get about Savanga the water will get about a video, water will get about a video, water will get about a Padang Savanga the village Savanga the water will get about Savanga the water period, water will get about a video, Padang Savanga the village Savanga the water will get about a will get about Savanga the water period, water will get about a video, Padang Savanga the village Savanga the water will get about a video, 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 Matagapa never song the Vadis song the Vada period, Vada Village, Vada Village, Vada Village, Vada Village, Vada Village, Vada Padang Savanga the very will get about a village, Vada Village, Vada Village, Vada Village, Vada Village, Vada Village, Vada Village, Padang Savanga the very will get about a village, Vada will get about Song the Vada will get about a period, Vada Village, Vada Village, Vada Village, Padang Savanga the very will get about a period, Song the Vada will get on about Vada Village, Vada will get about a village, the very period, will get about a period, Vada Padang Savanga the will Savanga the Vada will get about a period, Vada will get on about Savanga Vada will get about a period, will get about a period, Vada will get about a period, Padang Savanga the Vada will get on Savanga the Vada will get on Barrier, Vada will get a period, Vada will get a period, Padang Savanga the Vada Savanga the Vada will get about a period, Vada will get on the Vada will get about a period, Vada will get about a period, Bedang Savanga the Vada Savanga the Vada will get about a period, Vada will get about a period, Vada will get about a period, Vada will get Padang Savanga the Vada Savanga the Vada will get on about a period, Vada will get about a period, Vada will get about a period, Padagapara the word Savanga the Vada Savanga the Vada period, Vada will get about a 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 period, Patagapara the word Savanga the Vada Savanga the Vada period, Vada will get about a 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 period, Padang Savanga the Vada Savanga the Vada will get on the one, get Savanga the Vada will get on the Vada will get about a period, Vada will get about a period, Patagapara the bird Savanga the bird Savanga the Vada will get on the Vada will get on the Vada will get about a period, Vada will get about a period, Vada will get about Patagapara the bird Savanga the bird Savanga the Vada period, Vada will get about a period, Vada will get about a period, Vada will get about a period, Panagara Savanga the bird Savanga the Vada will get on the Vada period, Vada will get about a period, Vada will get about a period, Patagapa another word some the very song the water period, Vada will get about a period, Vada will get about a period, Vada will get about a period, Patagapa other words some the words of the Vada period, Vada will get about a period, Vada will get on the Vada period, Vada period, Vada period, Vada period,
Patagamban as a word song at the village song at the water will get a water period or the water song at the water period and water will get a water period, will get a water period, will Padang song at the village song at the water will get a water period and water song at the water period and water will get a water will get a water to the water period, will get a water period, will get a water period, Patagapara the word song at the village song at the water will get a water period, get a song at the water period and water period, water will get a water period, will get a water period, Patagonia as a bird song in the village song at the water period, and about the water song at the water period, and water period, the water period, the water period, Patagapana as a bird song at the village song at the water period, and about the song at the water period, and water period, the water period, the water period, the water period, Patagapana the bird song at the village song at the water period, and about the water period, and water period, the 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 water period, Badang something at the very beginning of the word, something at the water will get a water will get a something at the water will get a water period, and what it will get a water will get a very Ravana. Padaga put the most something at the word, something at the water will get on the word, something at the water will get about something at the water will get a very big water will get a water will get very Ravana. Padaga para the word, something at the word, something at the water will get a something at the water will get a water will get a water will get a water will get a Ravana. Patagapara bird song at the bird song at the water will get a bird song at the water period, and water will get a water period, water will get a water period, water will get a water. Patagapana the bird song at the very song at the water period, and water will get a water period, and water will get a water period, water will get a water period, water will get a water. Patang song at the very song at the water will get a water period, and water will get a water period, water will get a water period, and water will get a water period, water will Patang song at the very song at the water period, and water will get a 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 water period, Venagan song at the water period, and water song at the water period, and water will get a water period, water will get a water Patang song at the very song at the water will get a water will get a water song at the water period, and water will get a water period, and water will get a water Patagapara the word song at the very song at the water period, and water song at the water period, and water will get a water period, get a water period, Patang song at the very song at the water will get a water period, and water song at the water period, and water period, and water will get a water period, and water will Patagapara the word song at the very song at the water period, song at the water period, and water will get a water period, and water period, and water will get a water period, Patagapara the word song at the water period, and water period, and water Padang song at the village song at the water will get a water period, and water song at the water period, and water will get on the water will get a water period, and water will get a very Patagon song at the village song at the water will get a water period, and water song at the water period, and water will get a water period, Betang song at the village song at the water will get a water will get a water period, and water will get a water Padang song at the very beginning of the video song at the water period, and water will get on the water period, and water will get a water period, and water will get a water period, Patang song at the video song at the water will get a water period, and water will get a water period, will get a water period, and water will get a water period, Patagapara the word song at the water period, and water will get a water period, and water will get a water period, Patang song at the village song at the water will get a water period, and water will get a water period, and water will get a water period, and water will get a water period, Patagapara the word song at the word song at the water will get a water to the water will get a water period, and water song at the water will get a water period, Patagapara the word song at the word song at the water period, and water song at the water period, and water will get a water will get a water period. Hamut could mother Lello, the Vegamet and Ekatava is the diameter, the snare of an stop. ദൈവത്തിനേക്ക് പ്രകാരം വചനം പറയാൻ യേശു കർത്താവിൽ ശരണപ്പെടുവാൻ സ്തോത്രം 64 സങ്കീർത്തനം അതിൻ്റെ 2-ാമത്തെ വാക്യം. ദുഷ്കർമ്മികളുടെ ഗൂഢാലോചനയിലും നീതികളുടെ പ്രവർത്തിക്കുന്നവരുടെ കലഹത്തിലും ഞാൻ അകപ്പെടാതെവണ്ണം എന്നെ മറച്ചുകൊള്ളണം. ദാവീദ് ദൈവത്തോട് പ്രാർത്ഥിക്കുകയാണ്, ദുഷ്കർമ്മികളുടെ ഗൂഢാലോചനയിലും നീതികൾ പ്രവർത്തിക്കുന്നവരുടെ കലഹത്തിലും ഞാൻ അകപ്പെടാതെവണ്ണം എന്നെ മറച്ചുകൊള്ളണം. എന്തുകൊണ്ടാണ് ഇപ്രകാരം ദാവീദ് പ്രാർത്ഥിക്കുന്നതിനൊരു കാരണം? നമ്മൾ ചെയ്യുന്ന സകല പ്രവൃത്തികൾക്കും ഒരു പ്രതിഫലമുണ്ട്. നല്ലതിന് നല്ലതിൻ്റെ പ്രതിഫലം, ആകാത്തതിന് ആകാത്തതിൻ്റെ പ്രതിഫലം.
ഈ ലോക ജീവിതം എന്ന് പറയുന്നത് തിരഞ്ഞെടുപ്പിൻ്റെ കാലഘട്ടമാണ്. നിത്യതയിലേക്ക് പോകണോ, നിത്യദണ്ഡനത്തിലേക്ക് പോകണോ എന്നുള്ള തിരഞ്ഞെടുപ്പിൻ്റെ കാലഘട്ടമാണ്. ബുദ്ധിയുള്ളവർ യേശുവിനോട് ചേർന്നൊരു ജീവിതം തിരഞ്ഞെടുക്കും. അതിനകത്ത് ചിലപ്പം കഷ്ടത കാണും, കണ്ണുനീര് കാണും, എല്ലാം ഉണ്ട് അതിനകത്ത്. പക്ഷേ ഇതിനെല്ലാം ഒടുവിൽ ഒരു നിത്യ വിടുതലും ഒരു നിത്യ സന്തോഷവുമുണ്ട്. മറ്റു ചിലർ തിരഞ്ഞെടുക്കുന്നത് വിശാലമായ വഴിയാണ്. അവിടെ എപ്പോഴും സന്തോഷമേ ഉള്ളൂ. അവിടെ ആരും നിയന്ത്രിക്കാനില്ല. നമ്മളെ നിയന്ത്രിക്കുന്നത് നമ്മൾ മാത്രം. നമുക്കിഷ്ടമുള്ളതുപോലെ പോകാം, നമുക്ക് സ്വാതന്ത്ര്യത്തോടെ ജീവിക്കാം. ഇപ്പോഴും സന്തോഷമുണ്ട്. നമുക്ക് ചെയ്യുന്നതെല്ലാം നമുക്ക് നന്മയ്ക്കായിട്ട് തരും. പക്ഷേ അതിൻ്റെ അവസാനം എന്ന് പറയുന്നത് നിത്യദണ്ഡനമാണ്. ആത്മീയനെ സംബന്ധിച്ചിടത്തോളം ആത്മീയനെ നിയന്ത്രിക്കുന്നത് യേശുവ. പരിശുദ്ധാത്മാവിൻ്റെ നിയന്ത്രണം ആ വ്യക്തിയിലുണ്ടാകും. ദാവീദ് പറയാണ്, പാപത്തിൽ തന്നെ വിട്ടുവെക്കണമേ, ദുഷ്ടജനത്തിൽ നിന്ന് എന്നെ വിട്ടുവെക്കണമേ. കാരണം ഈ ലോക ജീവിതത്തിൽ ചില കഷ്ടതയുണ്ടെങ്കിലും കണ്ണുനീരുണ്ടെങ്കിലും അതിനൊരു വിടുതലുണ്ട്. ഈ ജീവിതം മുഴുവൻ ഒരിക്കലും കണ്ണുനീരായിരിക്കത്തില്ല, ഒരിക്കലും കഷ്ടതയായിരിക്കത്തില്ല. ഒരു ബ്രാക്കറ്റ് പീരീഡ് മാത്രമേ ഉള്ളൂ. വചനം പറയുക, നൊടി നേരത്തേക്കുള്ള നിങ്ങളുടെ ലഘുസങ്കടം. ഈ ലോക ജീവിതം എന്ന് പറയുന്നത് നൊടി നേരത്തേക്ക് മാത്രമേ ഉള്ളൂ, 4 വിരൽ നീളം മാത്രമേ ഉള്ളൂ. പക്ഷെ ആ കഷ്ടം നാം യേശുവിനോട് ചേർന്ന് സഹിക്കുന്നുവെങ്കിൽ, ക്രിസ്തുവിനോട് ചേർന്ന് നാം ആ കഷ്ടം സഹിക്കുന്നുവെങ്കിൽ നമുക്കൊരു നിത്യ സന്തോഷം നമുക്കുണ്ട്. ഈ ലോകപ്രകാരം ജീവിക്കുന്നവർക്ക് 3 തരത്തിലുള്ള ദണ്ഡനങ്ങളെക്കുറിച്ച് വചനത്തിൽ വായിക്കുന്നു. ദൈവം പാപത്തെ വെറുക്കുകയും പാപിയെ സ്നേഹിക്കുകയും ചെയ്യുന്നു. ഇതെല്ലാം ദൈവമക്കളാണ്. എല്ലാവരും ദൈവത്തിൻ്റെ മക്കളാണ്. നമുക്കിഷ്ടമുള്ള വഴി നമുക്ക് തിരഞ്ഞെടുക്കാം. നാം പാപമാണ് തിരഞ്ഞെടുക്കുന്നതെങ്കിൽ വചനത്തിൽ നിന്നും നാം അകന്നു പോവുകയാണ് ചെയ്യുന്നതെങ്കിൽ നമുക്കൊന്നാമത് എന്ന് തീച്ചോളാം. മത്തായിയുടെ സുവിശേഷം 13-41-42 വാക്യങ്ങൾ. അവർ അവൻ്റെ രാജ്യത്തിൽ നിന്ന് എല്ലാ ഇടർച്ചകളെയും അധർമ്മം പ്രവർത്തിക്കുന്നവരെയും കൂട്ടിച്ചേർത്ത് തീച്ചോളയിൽ ഇട്ടുകളയും. അവിടെ കരച്ചിലും പല്ലുകടിയും ഉണ്ടാകും. തീച്ചോളയിലുള്ളത് കരച്ചിലും പല്ലുകടിയുമാണ്. ഈ ലോക ജീവിതത്തിൽ ചിലർക്ക് നല്ല കാലം വരുമ്പം ചിലർക്ക് പല്ലുകടി ഉണ്ടാകും. മറ്റുള്ളവർക്ക് നന്മയുണ്ടാകുമ്പോൾ നാം അതിൽ സന്തോഷിക്കണം. മറ്റുള്ളവർക്ക് നല്ല കാലം വരുമ്പം നമ്മൾ പല്ല് കടിക്കുകയാണെങ്കിൽ നമ്മുടെ നന്മ കുറഞ്ഞു പോകും, നമ്മുടെ അനുഗ്രഹം കുറഞ്ഞു പോകും. മറ്റുള്ള നന്മയിൽ നാം സന്തോഷിക്കും. ഇവിടുത്തെ പല്ലുകടി ആ പല്ലുകടിയല്ല, സ്വയം വേദന അനുഭവിച്ചുള്ള പല്ലുകടിയാണ്. ആരോടും പറയാനില്ല, കരച്ചിൽ കേൾക്കാൻ ആരുമില്ലാത്തൊരു അവസ്ഥ. ഈ ലോക ജീവിതത്തിൽ കരച്ചിൽ കേൾക്കാൻ യേശു നമ്മളോടുണ്ട്. എൻ്റെ യേശുവേ എന്നൊരു വാക്ക് വിളിച്ചാൽ യേശു നമ്മുടെ അടുത്ത് വരും. നമ്മുടെ കണ്ണുനീരിന് ഒരു പരിഹാരം തരും, നമ്മുടെ കരച്ചിലിന് ഒരു പരിഹാരം തരും. നമ്മുടെ കണ്ണുനീര് കർത്താവ് തുരുത്തിയിൽ ആക്കി വെക്കും. നമുക്കൊരു പ്രതിഫലം കർത്താവ് തരും. മറിച്ച് നാം തീച്ചൂളയിൽ ചെന്നിട്ടാണ് നാം നരകിക്കുന്നതെങ്കിൽ, നാം നിലവിളിക്കുന്നെങ്കിൽ ആ നിലവിളി കേൾക്കാൻ ആരുമില്ല. രണ്ടാമത് പറയുന്നു നിത്യാഗ്നി. വചനത്തിൽ നിന്നും അകന്നു നിൽക്കുന്നവർക്ക്, സ്വന്തം ഇഷ്ടപ്രകാരം പോകുന്നവർക്ക്, യേശുവിനെ എനിക്ക് വേണ്ട, ഇനി എനിക്കിത് മതി, എൻ്റെ പിതാക്കന്മാർ പോയ വഴി മതി എനിക്ക് എന്ന് പറഞ്ഞ് പോകുന്നവർക്കുള്ളത് നിത്യാഗ്നി. മത്തായിയുടെ സുവിശേഷം 25-41 വാക്യം. പിന്നെ അവൻ ഇടത്തുള്ളവരോട്, ശപിക്കപ്പെട്ടവരെ, എന്നെ വിട്ട് പിശാചരും അവൻ്റെ ദൂതന്മാർക്കും ഒരുക്കിയിരിക്കുന്ന നിത്യാഗ്നിയിലേക്ക് പോകുന്നു. നിത്യാഗ്നി ഒരുക്കിയിരിക്കുന്ന പിശാചിനു വേണ്ടി അതിൻ്റെ ദൂതന്മാർക്കും വേണ്ടി മാത്രം ദൈവം ഒരുക്കിയതാണ്. പക്ഷേ അവിടേക്ക് ഒഴുകുന്നത് ദൈവത്തിൻ്റെ ജനമാണ്. സന്തോഷം അനുഭവിക്കേണ്ട ദൈവത്തിൻ്റെ ജനം, സമാധാനം അനുഭവിക്കേണ്ട ദൈവത്തിൻ്റെ ജനം ആ നിത്യാഗ്നിയിലേക്ക് ഒഴുകിക്കൊണ്ടിരിക്കുക. നമുക്കതിലൊരു നന്മയുണ്ടെങ്കിൽ അത് പലർക്കും മറ്റുള്ളവരോട്ട് ഷെയർ ചെയ്യാൻ നമുക്ക് മടിയാണ്. നമുക്കത് കുറഞ്ഞു പോകുന്നൊരു ചിന്തയാണ്. ഇവിടെ ഒരു ഉപമ കർത്താവ് പറഞ്ഞു, ഇടത്തുള്ളവരെ വലത്തുള്ളവരും പറഞ്ഞു, എനിക്ക് വിശന്നു, നിങ്ങളേക്ക് ഭക്ഷ്യം തന്നു. ഞാൻ നഗ്നനായിരുന്നു, നിങ്ങളെന്നെ ഉടുപ്പിച്ചു. ഞാൻ രോഗിയും തടവിലുമായിരുന്നു, നിങ്ങളെന്നെ കാണുവാൻ വന്നു. അപ്പം ഇങ്ങനെ നമ്മൾ ചെയ്യുന്ന കാര്യങ്ങൾ അത് യേശുവിന് വേണ്ടി ചെയ്യുന്നു എന്ന് കരുതി നാം ചെയ്യണം. ഇവന് കൊടുക്കണമല്ലോ,
എന്ന് പറഞ്ഞ് നമ്മൾ കൊടുക്കരുത്. അതിനൊരു ഫലമില്ല. നാം സന്തോഷത്തോടെ കൊടുക്കണം. അതിന് നമുക്കൊരു പ്രതിഫലമുണ്ട്. പ്രതിഫലം നമ്മൾ യേശുവിന് ചെയ്യുന്ന പോലെ നാം ചെയ്യണം. എല്ലാവർക്കും നാം ചെയ്യുന്നത് യേശുവിന് കൊടുക്കുന്ന പോലെ നാം കൊടുക്കണം. അപ്പം അതിന് നമുക്കൊരു പ്രതിഫലം ഉണ്ടാകും. അടുത്തത് നിത്യദണ്ഡനം. മത്തായിയുടെ സുവിശേഷം 25-ാം അധ്യായം അതിൻ്റെ 46-ാമത്തെ വാക്യം. ഇവർ നിത്യദണ്ഡനത്തിലേക്കും നീതിമാന്മാർ നിത്യജീവനിലേക്കും പോകും. ചിലർ പോകുന്നത് നിത്യദണ്ഡനത്തിലേക്ക്. ചില ജീവിച്ചിരിക്കുന്ന കാലത്ത് മറ്റുള്ളവരെ ദണ്ഡിപ്പിക്കുന്നതിൽ നല്ല സന്തോഷം കണ്ടെത്തുന്നു. മറ്റൊരു രോഗമായി കിടക്കുന്ന കാണുമ്പോൾ അവർ വേദന കൊണ്ട് നിലവിളിക്കുന്ന കാണുന്ന ചിലർക്ക് വലിയ സന്തോഷമാണ്. ഇവിടെ ഇപ്പുറത്ത് നിലവിളിക്കുമ്പോൾ അപ്പുറത്തിരുന്ന് ചിരിക്കും, അങ്ങനെ വരട്ടെ വലിയ സന്തോഷമാണ്. പക്ഷെ ഇവർക്ക് ദൈവം ഒരുക്കിയിരിക്കുന്ന നിത്യദണ്ഡനമാണ്. ഈ ദണ്ഡനത്തിൽ നിന്ന് ഒരിക്കലും ഒരു വിടുതലില്ല. മറ്റുള്ളവരുടെ വേദനയിൽ നാം അത് പങ്കെടുക്കണം. നമുക്ക് അവരെ ആശ്വസിപ്പിക്കാൻ പറ്റുന്നത് പോലെ നാം ആശ്വസിപ്പിക്കണം. മറ്റുള്ള ദുഃഖത്തിൽ ഒരിക്കലും നാം സന്തോഷിക്കരുത്. അവരുടെ വേദനയിൽ ഒരിക്കലും നാം സന്തോഷിക്കരുത്. യേശുവിൻ്റെ സ്വഭാവം നമ്മളിൽ വേണം. ക്രിസ്തുവിൻ്റെ ഭാവം തന്നെ നാം ധരിക്കണം. അടുത്തത് തീപ്പൊയ്ക. വെളിപാട് പുസ്തകം 19-ാം അധ്യായം 20-ാമത്തെ വാക്യം. മൃഗത്തെയും അതിൻ്റെ മുമ്പാകെ താൻ ചെയ്ത അടയാളങ്ങളാൽ മനുഷ്യരെ ചതിച്ച് മൃഗത്തിൻ്റെ മുദ്ര ഏൽപ്പിക്കുകയും അതിൻ്റെ പ്രതിമയെ നമസ്കരിപ്പിക്കുകയും ചെയ്ത കള്ളപ്രവാചകനെയും പിടിച്ചുകെട്ടി ഇരുവരെയും ഗന്ധം കത്തുന്ന തീപ്പൊയ്കയിൽ ജീവനോടെ തള്ളിക്കളയും. 4 തരത്തിലുള്ള ദണ്ഡനമാണ് കിടക്കുന്നത്. 4 തരത്തിലുള്ള ദുഷ്ടതയെക്കുറിച്ചാണ് കാണിക്കുന്നത്. ആ 4 തരത്തിലുള്ള ദുഷ്ടതയ്ക്കും 4 തരത്തിലുള്ള പീഡനമാണ് കൊടുത്തിരിക്കുന്നത്. ഈ ദണ്ഡനത്തിൽ നിന്ന്, ഈ തീച്ചൂടയിൽ നിന്ന്, ഈ നിത്യാഗ്നിയിൽ നിന്ന്, ഈ തീപ്പൊയ്കയിൽ നിന്ന് നാം വിടുവിക്കപ്പെടണമെന്ന് യേശു ആഗ്രഹിക്കുന്നു. അതുകൊണ്ടാണ് യേശു നമുക്ക് വേണ്ടി മരിച്ചത്. നാം തലകൊണ്ട് ചെയ്ത പാപത്തിന് പകരം യേശു തലയിൽ മുൾക്കിരീടം അണിയും. നാം കണ്ണുകൊണ്ട് ചെയ്ത പാപത്തിന് പകരം യേശുവിനെ കണ്ണുകെട്ടി അടിച്ചു. നാം കാതുകൊണ്ട് ചെയ്ത പാപത്തിന് പകരം യേശുവിനെ കണ്ണത്തടിച്ചു. നാം കൈകൊണ്ട് ചെയ്ത പാപത്തിന് പകരം യേശുവിൻ്റെ കയ്യിൽ ആണിയറച്ചു. നാം ശരീരം കൊണ്ട് ചെയ്ത പാപത്തിന് പകരം യേശു വിലാപ്പുറത്ത് കുത്തേറ്റു. നാം കാലുകൊണ്ട് ചെയ്ത പാപത്തിന് പകരം യേശുവിൻ്റെ കാലുകൾ ആണിയടച്ചു. നാം വാഗുകൊണ്ട് ചെയ്ത പാപത്തിന് പകരം കൈപ്പന്നീര് കുടിച്ചു. അങ്ങനെ നാം ചെയ്ത സകല അവയവങ്ങളിലൂടെ നാം ചെയ്ത സകല പാപങ്ങളിലും, ശരീരത്തിലൂടെ നാം ചെയ്ത സകല പാപങ്ങൾക്കും തക്കവണ്ണം യേശു ക്രൂസിൽ ദണ്ഡനം അനുഭവിച്ചു. അത് നമുക്ക് വേണ്ടി നാം ഈ നിത്യാഗ്നിയിൽ രക്ഷപ്പെടാൻ, ഈ നിത്യദണ്ഡനത്തിൽ രക്ഷപ്പെടാൻ, ആ തീപ്പൊയ്കയിൽ നാം രക്ഷപ്പെടാൻ വേണ്ടി യേശു നമുക്ക് വേണ്ടി മരിച്ചതാണ്. യേശു നമുക്ക് വേണ്ടി ക്രൂശിക്കപ്പെട്ടതാണ്. യേശു നമുക്ക് വേണ്ടി വേദന അനുഭവിച്ചതാണ്. ആ ഒരു ബോധം നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ എപ്പോഴും ഉണ്ടാകും. നാം പാപത്തിലേക്ക് തിരികെ അങ്ങനെ പോകാതിരിക്കേണ്ടത്. നമുക്ക് നമ്മളെ തന്നെ നാം ഒരു നിയന്ത്രണം നമ്മുടെ മേലുണ്ടായിരിക്കണം. കാരണം യേശു എനിക്ക് വേണ്ടി മരിച്ച, ഞാൻ ഈ പാപത്തിലേക്ക് നാം പോകരുത്, നിത്യദണ്ഡനത്തിലേക്ക് നാം പോകാതിരിക്കാൻ യേശു എനിക്ക് വേണ്ടി മരിച്ചതാണ്. ആ ഒരു ബോധം നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ എപ്പോഴും ഉണ്ടായിരിക്കണം. കാരണം നമുക്ക് ഒരിക്കലും നമുക്ക് അർഹതയില്ലാത്തത് നമുക്ക് കിട്ടിയത്. യേശു നമുക്ക് വേണ്ടി മരിച്ചു, നാം നിത്യസന്തോഷം അനുഭവിക്കാൻ വേണ്ടി. ഈ ലോകത്തിൽ അല്പകാലത്തേലുള്ള കഷ്ടം അത് സാരമില്ല, അതിന് വലിയ പ്രാധാന്യം കൊടുക്കണ്ട. യേശുവിനോടുള്ള ചേർന്നുള്ള ജീവിതം നമ്മൾ തിരഞ്ഞെടുക്കണം. അതാണ് നമുക്ക് വേണ്ടത്. കാരണം യേശു നമ്മളെക്കുറിച്ച് ആഗ്രഹിക്കുന്നത് അതാണ്. യേശുവിൻ്റെ നമ്മളെക്കുറിച്ച് ഓരോരുത്തരെക്കുറിച്ചും ഓരോ ഉദ്ദേശം യേശുവിനുണ്ട്. യേശു നമ്മളെ വിളിച്ചിറക്കിയത് ഓരോ ഉദ്ദേശത്തിന് വേണ്ടിയിട്ടാണ്. നമുക്ക് പ്രാർത്ഥിക്കാം, കർത്താവേ, എന്നെക്കുറിച്ചുള്ള ദൈവത്തിൻ്റെ ഉദ്ദേശവും പദ്ധതിയും കർത്താവേ എന്നിൽ വെളിപ്പെടുത്തണമേ. യേശു നമ്മളെ വിളിച്ചിറക്കിയത് ഓരോ കാര്യത്തിന് വേണ്ടിയിട്ട്. അത് കർത്താവേ ഇനി നിറവേറ്റുന്നതിനാണ്. മറിയ പറഞ്ഞ പോലെ, ഇതാ കർത്താവേ, ഞാൻ അങ്ങയുടെ ദാസി, നിന്റെ വാക്കുപോലെ എനിക്ക് ഭാവിക്കട്ടെ. കർത്താവേ, അങ്ങയുടെ ഹിതം എന്നിൽ വെളിപ്പെടുത്തണമേ. കർത്താവേ, അങ്ങേക്കൊണ്ട് ജീവിക്കാൻ ഈ കൃപ തന്നെ. എൻ്റെ ഇഷ്ടമല്ല കർത്താവേ, എൻ്റെ ഹിതമല്ല കർത്താവേ, അങ്ങയുടെ ഹിതം എന്നിൽ വെളിപ്പെടണം എന്നും കർത്താവിൻ്റെ പ്രാർത്ഥന. യോഹന്നാൻ സ്നാപകൻ പറഞ്ഞു, ഞാൻ കുറയണം, ക്രിസ്തുവിനിൽ വളരണം. യേശുവിനിൽ വളരണം, ക്രിസ്തു വളരണം. ഞാനെന്ന ഭാവം ഒരിക്കലും നമ്മളിൽ ഉണ്ടാകരുത്. നമ്മളൊന്നുമില്ല, നമുക്ക് അഹങ്കരിക്കാൻ ഒന്നുമില്ല. ഏത് വിഷയത്തിൽ നാം അഹങ്കരിക്കുന്നുവോ അത് നമ്മളെ വിട്ട് ഓടിപ്പോകും എന്ന കാര്യം നാം മറക്കരുത്. നാം മക്കളെക്കുറിച്ച് അഹങ്കരിച്ചാൽ മക്കൾ നമ്മളെ വിട്ടുപോകും. നാം നമുക്ക് ധനം വർദ്ധിച്ചു, ധനത്തെക്കുറിച്ച് നാം അഹങ്കരിച്ചാൽ ധനം നമ്മളെ വിട്ടുപോകും.
നാം എന്തിനെക്കുറിച്ച് നാം അഹങ്കരിക്കുന്നു? ആരോഗ്യത്തെക്കുറിച്ച് എനിക്ക് നല്ല ആരോഗ്യമുണ്ട് എന്ന് പറഞ്ഞ് നാം അഹങ്കരിച്ചാൽ ആരോഗ്യം നമുക്ക് നഷ്ടപ്പെടും. എന്തോർത്താം അഹങ്കരിക്കുന്നോ അത് നമ്മളെ വിട്ടുപോകും. നാം യേശുവിൽ എൻ്റെ സ്വഭാവം നമ്മളിലുണ്ടാകണം. നമുക്ക് യേശുവിൽ ചേർന്നാകട്ടെ ഇനിയത്തെ നമ്മുടെ ജീവിതം. നമുക്ക് അനുഗ്രഹം അനുഭവിക്കാൻ വിളിക്കപ്പെട്ടവരാണ് നമ്മൾ. നിത്യ സന്തോഷം അനുഭവിക്കാൻ വിളിക്കപ്പെട്ടവരാണ് നമുക്ക് കർത്താവ് നമുക്ക് വേണ്ടി ഒരുക്കി വെച്ച നിത്യ സന്തോഷം അനുഭവിക്കാൻ പാപത്തിൽ നിന്ന് നമുക്ക് അകന്നു നിൽക്കാം. ദൈവഹിതമല്ലാത്ത സകല പ്രവൃത്തിയിൽ നമുക്ക് അകന്നു നിൽക്കാം. വചനം നമ്മുടെ കാലുകൾക്ക് ദീപമായിരിക്കട്ടെ, നമ്മുടെ പാതയ്ക്കത്ത് പ്രകാശമായിരിക്കട്ടെ. വചനം നമ്മുടെ ഹൃദയത്തിൽ ഇരിക്കട്ടെ. നമുക്ക് യേശു നമുക്ക് ആലോചനക്കാരനായിരിക്കട്ടെ. നമ്മളെ പലരും പലരോടും ആലോചന ചോദിക്കുന്നവരാണ്. നമുക്ക് ഇനിയിപ്പോൾ നമ്മുടെ ആ ആലോചനകളൊക്കെ നിർത്തി നമുക്ക് യേശുവോട് ആലോചന ചോദിക്കാം. കാരണം ഓരോരുത്തരുടെയും നടത്തുന്ന വഴി ഓരോന്നാണ്. എല്ലാവരും നിത്യതയിലേക്കാണ് പോകുന്നതെങ്കിലും ഓരോരുത്തരെയും പോകുന്ന വഴി ഓരോ വഴികളിലൂടെയാണ്. മറ്റൊരാളുടെ ജീവിതം നാം കോപ്പി അടിച്ചാൽ, അവർ പ്രാർത്ഥിക്കുന്നത് കേട്ട് നാം പ്രാർത്ഥിച്ചാൽ, അവർ ചെയ്യുന്നത് പോലെ നാം ചെയ്താൽ നമുക്കത് പരാജയമായിരിക്കും. നമുക്ക് യേശുവോട് ചോദിക്കാം, കർത്താവേ ഞാൻ എന്താ ചെയ്യേണ്ടത്? എനിക്ക് യേശു ബുദ്ധി പറഞ്ഞു തരണമേ. യേശു എനിക്ക് ബുദ്ധിയില്ലാത്ത, ജ്ഞാനമില്ലാത്തതാ കർത്താവേ, വിവേകമില്ലാത്തതാണ് കർത്താവേ. അങ്ങനോട് വസിക്കണമേ, അങ്ങനോട് കൂടിയിരിക്കണമേ. എനിക്ക് ആലോചന പറഞ്ഞു തരണേ കർത്താവേ. ഞാൻ നിത്യത്തിലെത്തുവോളം യേശുവെ അങ്ങനെ കൈ പിടിച്ചു നടത്തണമേ എന്ന പ്രാർത്ഥനയോടെ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെടാൻ തീരാൻ ദൈവം നമ്മെ ഓരോരുത്തരെയും സഹായിക്കുമാറാകട്ടെ. സിയോൻ സൈന്യമേ ഉണർന്നിടുവിൻ, പൊരുതോന്നി ചെയ്യാമെടുത്തു ബിരുദ പ്രാപിക്കാം. സിയോൻ സൈന്യമേ ഉണർന്നിടുവിൻ, പൊരുതോന്നി ചെയ്യാമെടുത്തു ബിരുദ പ്രാപിക്കാം. കേൾക്കാറായി തൻ കാഹളധ്വനി നാം പോകാറായി ഈ പാർത്തലും വിട്ട് തേജസ്സേറും പോരേ. സർവായുധങ്ങൾ ധരിച്ചിടുക, ദുഷ്ടനോട് എതിർത്ത് നിന്ന് വിജയം നേടുവാൻ. സർവായുധങ്ങൾ ധരിച്ചിടുക, ദുഷ്ടനോട് എതിർത്ത് നിന്ന് വിജയം നേടുവാൻ. കേൾക്കാറായി തൻ കാഹളധ്വനി നാം പോകാറായി ഈ പാർത്തലും വിട്ട് തേജസ്സേറും പോരേ. ക്രിസ്തേശുവിനായി കഷ്ടം സഹിച്ചോ, നിത്യ യുഗങ്ങൾ വാഴും സ്വർഗ സിയോനിൽ. ക്രിസ്തേശുവിനായി കഷ്ടം സഹിച്ചോ, നിത്യ യുഗങ്ങൾ വാഴും സ്വർഗ സിയോനിൽ. കേൾക്കാറായി തൻ കാഹളധ്വനി നാം പോകാറായി ഈ പാർത്തലും വിട്ട് തേജസ്സേറും പോരേ. പ്രത്യാശ എന്നിൽ വർദ്ധിച്ചിടുന്നേ, അങ്ങു ചെന്നു കാണുവാനൻ പ്രിയൻ പൊന്മുഖം. പ്രത്യാശ എന്നിൽ വർദ്ധിച്ചിടുന്നേ, അങ്ങു ചെന്നു കാണുവാനൻ പ്രിയൻ പൊന്മുഖം. കേൾക്കാറായി തൻ കാഹളധ്വനി നാം പോകാറായി ഈ പാർത്തലും വിട്ട് തേജസ്സേറും പോരേ. ആനന്ദമേ നിത്യാനന്ദമേ, കാന്തനോടു വാഴും കാലം എത്രയാനന്ദം. ആനന്ദമേ നിത്യാനന്ദമേ, കാന്തനോടു വാഴും കാലം എത്രയാനന്ദം. കേൾക്കാറായി തൻ കാഹളധ്വനി നാം പോകാറായി ഈ പാർത്തലും വിട്ട് തേജസ്സേറും പോരേ. ഷവാരര ദിവാലിഖന സാഗിനാദരിതലാഗരാഗലംഭവം ഭാഷസാ തുറാധലഖന രാഘവലാദനരിതി ഭാവശാനരര. ഹല്ലേലൂയ. സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം.
ഈ പ്രാർത്ഥനയിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന എല്ലാവരും അനുഗ്രഹിക്കപ്പെടേണ്ടതിനായി സ്തോത്രം. പതകപന തപരുഷിതം ഇതപാന പരിഗണ കഥപതിരിതപരുഷിതി പിരി പിരികട തിരിവികൻ എതുപോകൻ അതപരുഷിതപാരി പിരി പിരി പിരങ്ങും തെരുവേന വെതകാൻ ക്ഷതപകൻ എതുപാര പരിഗണ കഥപതിരിതപതിരിതപാര പരിഗണ കഥപതിരിതപതിരിതപാര പരവണം പതകപൻ എതപകുഷിതപകൻ എതുപാര പിരികട കഥപതിരിതപാര പരിഗണ കഥപതിരിതപതിരിതപാര പിരിവി വെതകാൻ ഷിതിപിക്കൻ എതുപോകൻ അതപരുഷിതപോരി പിരികട കഥപതിരിതപതിരിതപാര പരപാര പിരികൾ ഗിരി പിരി പിരങ്ങും തിരമാണ് വെതകാമൻ അതപരുഷിതപകൻ എതുപാര പിരികട കഥപതിരിതപാര പിരികട ഒരുപാട് തിരുവാര അന്നേരവും തിരുവാറ വലിയ ഗിരിവിരി മനസ്സിലാവും. ഈ പ്രാർത്ഥനയിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന എല്ലാവരുടെ മേലും അനുഗ്രഹത്തിൻ്റെ കലവറകൾ ദൈവം തുറന്ന് വെളിപ്പെടുത്തേണ്ടവനായി സ്തോത്രം. വേദകാമൻ അതപരുഷിതം ഇതുവാര പരിഗണ കഥപതിരിതവാര പരിഗണ കഥപതിരിതപതിരിതവാര പിരിവി വേദകാനുഷിതി വിരി വിരികട ജരിവികൻ എതപകുഷിതവും ഇതുവാര പരിഗണ കഥപതിരിതപതിരിതവാര പരിഗണ കഥപതിരിതപതിരിതവാര പരവണം വേദകാമൻ അതപകുഷിതവും ഇതുവാര പിരികട കഥപതിരിതവാര പരിഗണ കഥപതിരിതപതിരിതവാര പരവണം വേദകാനുഷിതി വികൻ എതുപോകൻ അതപരുഷിതപതി പിരികട കഥപതിരിതവാര പരിഗണ ജരിവിരി പിരികട ജരിവിരി പിരികൾ ഗിരിവിരി പിരമഞ്ചരമാണ് വേദകാമൻ അതപകുഷിതവും ഇതുവാര പിരികട ജലപരുഷിതവാര പരിഗണ കഥപതിരിതപതിരിതവാര പിരിവി വേദകാനുഷിത ഇതുപോലെ പിരികട ഒരുപാട് ചെറുവാര അന്നേരം ചെറുവാര വരികൾ ഗിരിവിരി പിരി മനസ്സിലാവും. ഈ പ്രാർത്ഥനയിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന എല്ലാവർക്കും പുതുവഴികളും പുതിയ വരുമാന മാർഗങ്ങളും ദൈവം തുറന്ന് വെളിപ്പെടുത്തേണ്ടതാണ് സ്തോത്രം. പതകമൻ അതപകുഷിതം ഇതുപോലെ പിരികട കഥപതിരിതവാര പരിഗണ കഥപതിരിതപതിരിതവാര പിരിവി വേദകാനുഷിതിവികൻ എതപോകൻ അതപനുഷിതപതി പിരികണ കഥപതിരിതവാര പരിഗണ കഥപതിരിതവാര പരവണം പതകമൻ അതപകുഷിതം ഇതുപോലെ പിരികട കഥപതിരിതവാര പിരികട ഒരുപാട് ചെറുവാര അന്നേരവും ചെറുവാര വരികൾ ഗിരിവിരി പിരി മനസ്സിലാവും. ഈ പ്രാർത്ഥനയിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന എല്ലാവർക്കും സമൃദ്ധിയുടെ നിറവ് ദൈവം വെളിപ്പെടുത്തേണ്ടതിനായി സ്തോത്രം. പതകവൻ അതപകുഷിതം ഇതുപോലെ പിരികട കഥപതിരിതവാര പരിഗണ കഥപതിരിതപതിരിതവാര പിരിവി വേദകാനുഷിതിവികൻ എതപോകൻ അതപകുഷിതപോരി പിരികട കഥപതിരിതവാര പരിഗണ കഥപതിരിതവാര പരവണം പതകവൻ അതപകുഷിതം ഇതുപോലെ പിരികട കഥപതിരിതവാര പരിഗണ കഥപതിരിതപതിരിതവാര പിരിവി വേദകാനുഷിതിവികൻ എതപോകൻ അതപകുഷിതപോരി പിരികട കഥപതിരിതവാര ഒരുപാട് ചെറുവാര അന്നേരം ചെറുവാര വരികൾ ഗിരിവിരി പിരി മനസ്സിലാവും. പ്രാർത്ഥന കേട്ടതുകൊണ്ട് സ്തോത്രം സ്തോത്രം സ്തോത്രം. ഇനി ഇവിടെ നടക്കുന്ന പ്രാർത്ഥനയിൽ എല്ലാവർക്കും പങ്കെടുക്കാവുന്നതാണ്. നിങ്ങൾക്ക് ഏത് ആഹാരവും ഉപയോഗിക്കാവുന്നത്. ഞാൻ പറയുന്നത് എൻ്റെ പിന്നാലെ ഏറ്റു പറഞ്ഞാട്ടെ. ഞങ്ങളുടെ മുൻപിൽ അടഞ്ഞു കിടക്കുന്ന അനുഗ്രഹത്തിൻ്റെ വാതിലുകൾ തുറന്നു വരുന്നതും ഞങ്ങളിലുള്ള സകല ബന്ധനങ്ങളെയും അഴിച്ചു കളയുന്നതും ഞങ്ങൾ രോഗസൗഖ്യങ്ങൾ പ്രാപിക്കുന്നതും ഞങ്ങൾക്ക് പുതുവഴികൾ തുറന്നു തരുന്നതുമായ യേശുവിൻ്റെ ശരീരമായി ഈ ആഹാരം ഞങ്ങളിൽ പ്രവർത്തിക്കട്ടെ. സ്തോത്രം പറഞ്ഞ് അത് കഴിച്ചാട്ടെ. സ്തോത്രം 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 സ്തോത്രം. എല്ലാവരും വെള്ളമെടുത്തൊന്ന് കരുതട്ടെ. ഞങ്ങളെ ക്രിസ്തുയേശുവിൽ സ്വതന്ത്രമാക്കുന്നതും യേശുവിന് വേണ്ടി ഫലം കായ്ക്കാൻ ഞങ്ങളെ സഹായിക്കുന്നതും ഞങ്ങളെ നിത്യരാജ്യത്തിൽ എത്തിക്കുന്നതുമായ യേശുവിൻ്റെ രക്തമായി ഈ വെള്ളം ഞങ്ങളുടെ ഉള്ളിൽ പ്രവർത്തിക്കട്ടെ. സ്തോത്രം പറഞ്ഞ് ഇത് കഴിച്ചാട്ടെ. സ്തോത്രം സ്തോത്രം സ്തോത്രം. അടുത്തിരിക്കുന്ന ആളുടെ കണ്ണിൽ നോക്കി സ്നേഹത്തോടെ ചിരിച്ചൊരു സ്തോത്രം എന്നാണ്. സ്തോത്രം. ക്രമം കെട്ടവരെ ബുദ്ധി ഉപദേശിപ്പീൻ, ഉൾക്കരുത്തില്ലാത്തവരെ ധൈര്യപ്പെടുത്തുവിൻ, ബലഹീനരെ താങ്ങുവിൻ, എല്ലാവരോടും ദീർഘക്ഷമ കാണിപ്പിൻ, ആരും തിന്മയ്ക്ക് പകരം തിന്മ ചെയ്യാതിരിപ്പാൻ നോക്കുവിൻ, തമ്മിലും എല്ലാവരോടും എപ്പോഴും നന്മ ചെയ്തുകൊണ്ടിരിപ്പിൻ, എപ്പോഴും സന്തോഷിപ്പിൻ, ഇടപെടാതെ പ്രാർത്ഥിപ്പിൻ, എല്ലാറ്റിനും സ്തോത്രം ചെയ്യുവിൻ. ഇതല്ലോ നിങ്ങളെക്കുറിച്ച് ക്രിസ്തുയേശുവിൽ ദൈവേഷ്ടം. ആത്മാവിനെ കെടുക്കരുത്, പ്രവചനം തുച്ഛീകരിക്കരുത്, സകലവും ശോധന ചെയ്ത് നല്ലതും മുറുകെ പിടിപ്പിൻ, സകലവിധ ദോഷവും വിട്ടകലുവിൻ. സമാധാനത്തിൻ്റെ ദൈവം തന്നെ നിങ്ങളെ മുഴുവനും ശുദ്ധീകരിക്കുമാറാകട്ടെ. നിങ്ങളുടെ ആത്മാവും പ്രാണനും ദേഹവും അശേഷം നമ്മുടെ കർത്താവായ യേശുക്രിസ്തുവിൻ്റെ പ്രത്യക്ഷതയിൽ അനിന്ത്യമായി വെളിപ്പെടുമെണ്ണം കാക്കപ്പെടുമാറാകട്ടെ. യഹോവ നിന്നെ അനുഗ്രഹിച്ച് കാക്കുമാറാകട്ടെ. യഹോവ തിരുമുഖം നിന്റെ മേൽ പ്രകാശിപ്പിച്ച് നിന്നോട് കൃപയുള്ളവനാകട്ടെ. യഹോവ തിരുമുഖം നിന്റെ മേൽ ഉയർത്തി നിനക്ക് സമാധാനം നൽകുമാറാകട്ടെ. കർത്താവായ യേശുക്രിസ്തുവിൻ്റെ കൃപയും പിതാവായ ദൈവത്തിൻ്റെ സ്നേഹവും ആശ്വസിപ്പിക്കുന്ന പരിശുദ്ധാത്മാവിൻ്റെ കൂട്ടായ്മയും സഹവാസവും
നമ്മോടുകൂടെ ഇന്നു മുതൽ എന്നേക്കും ഇരിക്കുമാറാകട്ടെ. ആമേൻ. നമുക്ക് ജയം തന്ന ദൈവത്തിന് സ്തോത്രം. ഹല്ലേലൂയ, ഹല്ലേലൂയ, ഹല്ലേലൂയ. ആമേൻ. പ്രൈസ് ദി ലോർഡ്, പ്രൈസ് ദി ലോർഡ്, പ്രൈസ് ദി ലോർഡ്. സ്തോത്രം, സ്തോത്രം, സ്തോത്രം. ദൈവം നിങ്ങളെല്ലാവരെയും സമൃദ്ധമായി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. സ്തോത്രം, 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 സ്തോത്രം.